Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau lub sij hawm saum huab saum cua no dua thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus los yuav tau ntsib tau txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv thiab. Nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg xwm txheej kev tshwm sim nyob rau ib ntu neej yav ntuj qub qab dhau los lawm rau peb sawv daws tau mloog ua ke, uas yog tuaj ntawm ib tug kwv tij tuaj thiab. Nws kuj tias zaj no mas yeej yog tshwm sim nyob rau ntawm nws pog lawv uas cov dab laug no na, kuj tsis yog cov dab laug txhawb txhawb kiag lauj, tab sis yog tus txiv hlob tus tub ces yeej hais tias yog uas nws pog tus dab laug thiab no los mas. Mas tus dab laug no kuj yog ib tug uas cuab cuab khaum kawg kiag, qe qe dub siab phem phem nkhaus nkhaus kawg nkaus, yeej tsis hlub luag tej li, nws paub nws tus kheej nkaus xwb no na. Nyob rau li zaj no mas kuv muab coj los mus tham thaum pib no txog rau thaum xaus rau peb sawv daws tau mloog hais tias cov neeg nyob rau qhov no los lawv twb nrua sim tag lub neej txoj sia lawm thiab. Ces kuv ho muab uas cov suab cov npe coj los mus tham raws li qhov uas nws tham tuaj thiab raws li qhov nws pog ho nco tau es muab tham qhov me ntsis rau peb mloog. Hais tias yog yuav muab tham raws li puag thaum uas lawv tus dab laug no nws chiv keeb ua neej los sis thaum me nyuam yaus los mas ntshe xyov yuav tham pes tsawg hnub pes tsawg hmo ib lub niag neej ntev kawg nkaus thiab na. Es thiaj li los txog rau thaum xaus, tab sis yog muab tham tej qho tseem ceeb tej nqe uas nim no uas tseem ceeb ntawd coj los rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb, tias nws kuj muaj ntau lub ntsiab lus ntau nqe nyob rau ua ke no thiab. Ces kuv muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog raws li tom qab no, rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob li tus kwv tij no nws kuj tias yog muab tham los ntawm peb phaj peb tis mas tus dab laug no mas peb yuav tsis hu ua dab laug, peb hu yawg yam li peb pog ntawd. Tab sis nws yog nws ib xeem tod ces kuv niam kuv txiv lawv pheej kom peb muab hu ua dab laug raws li kuv txiv lawv hu thiab xwb. Mas tus kwv tij Pov no mas nws kuj hais tias raws li qhov kuv pog tham qhia rau kuv no no mas nyob rau puag thaum kuv pog tseem yog hluas nkauj twb tsis tau los mus yuav kuv yawg thaum ntawd ces lawv twb yeej muaj lawv tus dab laug no lawm. Lawv tus dab laug no mas yog uas hu ua tus niag Suav xwb, tab sis tom qab no npe laus hu ua niag Txooj Suav no na. Tus dab laug Txooj Suav no mas thaum me yau los yeej yog ib tug uas qia qia dub cuab cuag khaum kawg nkaus. Yog nws tau yam twg ces lwm tus txhob tos tias nws yuav faib rau hlo li ib tsev neeg xwb los yeej muab tsis tau rau li. Lwm leej lwm tus sab nraud mas haj yam qia dub qia nplaum li thiab. Ua cas tus dab laug no loj hlob zuj zus tuaj ib xyoos dhau ib xyoos los nws lub siab ntsws tsis hloov tsis pauv, pheej ua tej yam lim liam lim lim hib yam tas zog tuaj ntxiv thiab xwb lauj. Tej niam tej txiv los yeej cem cem ces nws txawm ua ib tug me neeg tsis tshua muaj kwv tij tsis tshua muaj phooj ywg hlo li. Thaum twg yog luag me nyuam yaus zej zog tuaj si nchuav ntws mas nws mus xauj xauj mus nrog lawv ua si ib me pliag ces qhov zoo siab kuj zoo siab, qhov tsis zoo siab los muab lawv tej niag khoom txeeb tag ces lawv quaj zom zaws khiav. Tej zaug ces nws tuaj txog ces lawv ntshai ces lawv txawm khiav zom zaws tias yog nrog niag Suav no ua si xwb ces tsis nrog ces nyias txawm khiav nyias tag lawm, lawv mam li mus sib sau rau lwm qhov chaw. Yeej ua ua li ntawd rau tus dab laug Txooj Suav no ces nws yeej tsis tshua muaj phooj ywg zoo. Ces txawm twb nyob nyob li ntawd los rau puag tom qab no ntau ntau hluas li no los yeej tsis muaj ib tug hluas uas yog lawv ib phaj ib phaum ntawd yuav nrog nws ua khub ua phooj ywg tau li. Mus qhov twg los nws yeej mus ib leeg, twm zeej mus tham hluas nkauj pov pob qhov twg los nws mus nws ib leeg. Luag tej cov muaj phooj muaj ywg ces koj yuav mus qhov twg koj yaum kuv kuv yaum koj ces yeej peb plaub leeg mas mam li mus. Nyob rau lub neej qub qab ntawd tej niag zej zog mas hav zoov hav tsuag los yeej tsis luaj kev mas kev fab fab tas zog li. Muaj muaj tej niag uas tsiaj muaj nqaij muaj tej tsov tej ub tej no lauj, ces tej niam tej txiv mas mus qhov twg ces lawv yeej npaj hais tias kom muaj phooj muaj ywg, kwv tij mus kom muaj khub, tab sis tus dab laug Txooj Suav no mas nws mus qhov twg los nws ib leeg nkaus xwb. Ua li ntawd tom qab no ces nws kuj ho mus tham tham tau nws tus hluas nkauj ntawd los sis nws tus poj niam. Nws tus poj niam no yog ib tsev Hmoob uas nyob rau tod mas raws li lub keeb kwm thaum lawv los mus tham mas yog ib tug neeg uas siab loj siab dav, lawv niam lawv txiv yog ib tsev neeg uas muaj noj muaj haus ua neej qhib qha lug rau teb chaws sawv daws tuaj ntoj tuaj thuv tuaj nyob noj nyob haus, luag yeej tsis xav khib tsis xav dab tsi hlo li. Tab sis thaum peb tus dab laug Txooj Suav no nws txawm yuav tau los, nws txawm cob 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 txwv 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 lauj, ces los nyob kuj tsis tau txwm ib lub xyoos ces nyob tsis haum niam pog txiv yawg leej niam leej txiv. Ces leej niam leej txiv thiaj li twb tsis tau faib los nkawd xab mas ces nkawd yuav tawm tsev no lawm. Tawm tsev los niam thiab txiv hais tias nyob los nyuaj nyuaj thiab ces nta uas cuab tsa yim tag rau lawm ces nyias khwv rau nyias noj nyias haus, ces thiaj li txawm muab nkawd faib tawm tsev no. Muab nkawd faib tawm tsev ces uas luag tej thaud mas khwv khwv tas zog, tej tub nyab tawm tsev ces lawv nyob ze ze qab vaj tsib taug muaj chaw txib chaw nthe li cas los thiaj li sib pab tau muaj me tub me nyuam yuav mus ib qho qhov twg los tso nkawd nkaus tej poj yawg zov xwb. Tab sis nkawd ces nkawd txawm mus ua ib lub tsev rau puag tim ntug zos xu xu kev deb deb. Luag tej cov ces twb nyob mus tsis txog hlo li. Nkawd txawm mus ua ib lub tsev xu doj xu dag rau puag tom ntug zoov ces nkawd txawm mus nyob nkawd tus zeej twj cuab rau puag tod lawm ntag no lauj. Mus nyob rau tod mas yeej zoo zoo tu tsiaj tu txhu sawv ntxov tseem koj pub npua los koj cov npua los noj ntawd xwb, luag tej zog tsis tuaj txeeb, pub qaib los luag tej cov tsis tuaj huam. Tab sis thaum nkawd nyuam qhuav tawm tsev no mas niam pog txiv yawg neej tsa lawv yeej muab ua tej niag qaib npua niam qaib niam npua ntawd coj los mus rau ces nkawd yeej muaj tej niag ntawd thiab. Nkawd tawm tsev li no nyob tau ob lub hlis peb lub hlis rau tom qab ces txawm uas muaj ib tug me nyuam mos, xyov yog nkawd nyob ze hav zoov es tsuag tsuag xav xav los mus xauj los xyov ua cas me tub me nyuam mas quaj quaj tas siab ntsws nrho li dawb. Ua ua kawg tswv yim ces nkawd twb yuav rov qab los mus nyob tom no no tab sis thaum ntawd ces txawm tuaj ua kom ib tug txiv yawg ua neeb saib ces nws txawj txawj khawv koob. Ua neeb saib tag ces nws ho ua khawv koob cim rau los ua khawv koob khi hlua tag rau ces tus me nyuam no ho ntsiag lawm. Thaum tus me nyuam ntsiag li no ces nkawd thiaj li txawm ua ib siab rov qab nyob tau nkawd lub tsev tod. Txawm twb nyob nyob li ntawd los mus rau tom qab no na ces lub neej ces kuj tias ua lub neej kawm qhov rooj nti xwb ntag. Nws nyob xu xu li no luag cov tom no muaj noj muaj haus muaj tshoob kos nchuav ntws los nkawd yeej tsis xauj txog li lauj. Tsuas yog tus nyab tej thaum tsis ua dab tsi ces thiaj li txawm nqa tej paj ntaub coj me nyuam tuaj nrog cov nyab cov niam tsev nruab zog tom no sawv daws nyob ua ke. Lawv sawv daws yawm yaum hais tias kom kav tsij tuaj nrog peb nyob tom no mas ua cas neb nim mus nyob neb tsaus ntuj nti rau puag tod nim tsis xauj tsis xam txog peb hlo li. Yog Suav na Suav es yeej tsis pub yus mus qhov twg mus los tias tsam yus nkawg nkawg xaiv no ces kom yus tsis txhob mus, kav tsij nyob twj ywm xwb no ces tsis pom qab yuav mus qhov twg mus ib zaug los txog mas nws yeej tsis hais lo lus zoo hlo li mas. Muab yus tej me plab me duav tej me nraub qaum npaum npaum npawm de de ces koj tsis nyoo nws ces yuav tsis tag li ces kawg yus nyoo nws xwb. Ces kav liam las nyob tej hnub no nyob yog ib chim yog nws yuav los ces kawg kuv mus nyob tom tsev kom nws los txog ho pom kuv ces nws thiaj li tsis cem. Nws txawm qhia qhia li no rau zej zog sawv daws. Txawm tias, Peb niag tub koj thov me nyuam yaus los sis niag siab yeej muaj ntsis nqaim muaj ntsis tig thiab, khib khib dwb ntaum ntaum neeg los yuav tau koj tej zaum nyaj koj ho yog ib tsev neeg uas siab loj loj, koj yuav cob nws tau hloov. Txawm tias, Tsis tau kiag lauj. Kuv tus txiv ntawd mas yeej yog ib tug txiv uas tsis tsaim tshaj plaws li na, koj qhov twg tsis haum mas nws yeej tsis hais yuav cem yus dub muag txig li os. Nws mas sab tes tuaj txog ua ntej mas lub qhov ncauj mam li txog lawv qab xwb ces yus yeej nyoo nws li nyoo nws xwb tiag. Txawm tham li ntawd rau txawm nyob nyob los rau tom qab no ces nkawd txawm mus ua teb yeeb ua teb ub teb no ces nkawd khwv khwv ces thaum ntawd mas muab hais los ces yawg Txooj Suav no los ua uas liaj ua teb tu tsiaj tu txhu los yeej muaj hmoo thiab tej tsiaj tej txhu nkawd mus nyob rau tod ces yeej tsis ploj tsis tuag li thiab ces yeej vam zom zaws tuaj ua qoob ua loo los yeej tau thiab. Nkawd txawm los mus nyob tau muaj li peb plaub lub xyoos rov rau tom tom qab no zej zog yeej thov tsis tau ib lub qe qeej tsis tau ib yam dab tsi qiv tsis tau dab tsi hlo li. Luag zej zog luag yog cov coob ces tsis tau tus no los mus qiv tus tod ces luag pom qab sib ntoj. Nkawd tus no ces muab hais los na nyob deb deb rau tod thiab yog nkawd tuaj qiv yam khoom twg lawm, yog nkawd tsis xa ces yeej nrhiav tsis pom, nyob nyob ces yog tej kawm tej ces twb ntuag tag mam li pom xwb ces, cas zoo li yog peb lub, xyov a, qiv los ntev ntev tsis paub tswv ces cia li tsis xa. Nkawd txawm cia li aim no li no li ntag, tej riam tau txuas los qiv rau tom no nqa niam thiab txiv li ntiag tug mus ces yeej coj mus ua nws tug kiag li lawm xwb. Ua tom qab no ces nim no mam li paub ces tsam no twb ntev ntev ces tsis pom qab hais koj yuav muab liam tub sab los nws yeej yog tuaj qiv tiag thiab ho yuav muab xa tuaj rau yus yuav los rab niag tej niag npub npub khi koj noj khi khaws tag xwb ces kav liam puas chawj ces yog li ua li no li xwb ntag. Thaum ntawd ces nkawd txawm khwv khwv ces nkawd khaws tau nyiaj tseg nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas xyov yog uas pog lawv los tsis paub ntaub paub ntawv ces yeej tsis paub tias xyov yog thaum twg hais tias thaum Fab Kis tseem nce nce teb chaws xwb. Ces lawv muag cov niag uas phom Hmoob no mas yeej hais tias kim kim tas zog no. Niag dab laug no ces txawm khwv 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 tau muaj li uas peb plaub xyoos ces nkawd kuj tau tsib choj nyiaj nkaus thiab. Ces yeej tsis yuav dab tsi hlo li ces tej tsiaj tej txhu los yeej muaj rau ntawd lawm ces nws txawm tias, uas me nyuam tseem me me thiab tej nyiaj no los muab khaws cia xwb ces cia kuv mus yuav ib rab phom. Nws txawm cia li coj mus yuav tau ib rab niag phom Hmoob ces nim no nyiaj tsis txaus no tshuav li uas tsib rau las yeeb mas thiaj li yuav txaus thiab no ces txawm los thov niam thov txiv ces niam thiab txiv txawm pab muab tsib rau las yeeb rau thiab rau tsib choj nyiaj ntawd thiaj li yuav tau ib rab nyuag uas phom. Thaum ntawd mas yeej muaj cov niag phom Fab Kis peb teg cov niag ib teg ntawd lawm thiab. Tab sis cov uas hauj lwm rau Fab Kis ces thiaj li tau xwb, ho yog cov neeg pej xeem ces tsis muaj. Nyob rau thaum ntawd ces cov phom Hmoob no tus nqi ib nyuag nqis ib nyuag pheej yig zog los ces thiaj li tau ib rab phom ntawd mas hais tias ntshe yuav yog muaj li uas rau dom, lawv yeej tua tua lawm mas yeej hais tias ncaj thiab uas mus suam kawg nkaus ces nws thiaj li yuav. Yuav tau rab phom ntawd los ces nws txawm cia li tsis los nrog tus niam tu qaib tu npua tu tsiaj tu txhuv mas lub taub hau ces nyo ntshis rau tom hav zoov tas mus li thiab. Uas nws txawm tsis los pab poj niam me nyuam ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhuv ces ua rov tom qab no ces nkawd cov niag tsiaj txhu no ces cia li tsawg zus tsawg zus tsawg zus lawm xwb no. Yus tsis pub mus raws lawv cov los xyov yog nws mus ploj mus tuag tsis paub li lawm no lauj. Txawm hais li ntawd los Txooj Suav txawm tias kav liam los mas koj niam, tej niag tsiaj no tu nyuab nyuab li kuv mam li khwv rau ub noj xwb, tej niag nqaij hauv zos no ces lam tu es kom nrog teb chaws muaj xwb os. Kuv mus tom hav zoov tua tsiaj nruab nrag koj tsis pom nqaij qha nqaij qhuav noj tsis tag, ntim tej no pob tawb saum ntxhab thab saud xwb los ua cas koj tseem ntim tej no thiab. Teb chaws tua tua yuav tsum saib thiab, muag tau ntau tau tsawg los puas chawj, koj cov niag tsiaj hav zoov no twb tsis muaj lab nqis dab tsi. Kav liam twb tsis tshua muaj neeg yuav thiab ces puas chawj, koj tsis txhob cem cem kuv, kuv mam li mus tua kauv npua teb dais sai los rau wb noj xwb. Tej niag tsiaj no kav liam khwv khwv koj ces koj kav tsij ua teb thiab zov cov me nyuam no xwb. Txawm hais li ntawd rau tus niam dab laug ntawd ces tus niam dab laug los nws tib leeg ces heev kawg kiag ua txij li peb lub hli ces rhuav lawm thiab no los mas. Ces nws txawm muaj tej niag npua tej niag tsiaj qhov me ntsis taig tsuag tsuag muag tsuag tsuag ua dog ua dig ces txawm cia li tsum. Thaum ntawd ces tsis muaj mov noj los pauv mov noj, tsis muaj dab tsi los muab pauv tsuag tsuag tej niag ris tsho khaub ncaws tej niag ntaub xo qhov me ntsis coj los mus cia tso tseg ces tus dab laug no ces nws yeej lub hom phiaj ces ua liaj ua teb qhov me ntsis ces yeej los mus yos hav zoov tas nws lub neej li xwb. Yog yog neeg ces zoo li peb sawv daws na, txoj kev ua lag ua luam los ib yam. Koj mus qhov no paub tias muaj lag luam qhov no lwm npaj, koj mus qhov tod muaj lwm yam tod ces mus mus ces koj paub tag lawm tej tsiaj no yuav tawm ntxov tawm lig, tej tsiaj no yuav mus lub dawg no hla rau lub roob tid nyob sab hav tid qhov twg los nws paub tag. Nws taug mus yuav txog tus tsiaj los nws paub. Lub caij nyoog thaum ntawd mas yeej tsis muaj moos tsis muaj dab tsi, tab sis mas lawv saib lub hli saud tej tsiaj yuav los mus noj qoob nruab teb, koj yuav los mus zov tej tsiaj noj txiv tom tej hav zoov los nws paub paub lub caij lub nyas ntawd lawm na. Nws txawm tias yog lub hli li no mas npaum li no ces tsiaj los tag, lawv tias mus ces laib tua ces laib thiab xwb, luag tej lwm tus ces tsuas khwv yees mus zov xwb ces thaum ntsib los ntsib tsis ntsib los tsis ntsib. Ces tsam no ces nws txawm mus mus yos yos li no ces txawm muaj muab hmu nqaij tas zog. Zej zog sawv daws txawm hais rau nws tias koj muaj muaj hmu nqaij thaum twg koj mus qhov twg ces yaum peb, peb nrog koj mus thiab. Ua li ntawd los mas tab sis mas tos luag paub ces nws twb ev nqaij los mus tsev. Ces ua tom qab no ces nws txawm tu tau ib tug txiv nees coj los mus pab thauj nra ces hais tias tus poj niam yeej niaj hnub zov tus nees ntawd thiab xwb. Ces nim no tua tau tus loj ces nws yeej los cab nws tus nees ntawd mus thauj li no. Txij kiag tus sai tus npua teb loj tej daim nws ev tsis tau los ces yeej los cab tus nees kom mus txog rau qhov nees mus tau ces mus ev los ces mam li muab tus nees thauj los tsev mam li coj los tu no. Nkawd cov me nyuam ces yeej niaj hnub nqa nqaij tuaj noj ncig zej ncig zos rau tom no li. Nim no dhau qhov ntawd sawv daws mus txog rau tod mas tej niag txuas ntxaij nqaij cov tshiab tshiab qub qub cov qhuav zog rau saum toj cov nyoos nyoos ces rau qab mas yeej muaj peb plaub txheej nkaus li. Muaj peb plaub txheej txuas ntxaij, cov qhuav heev cov ntev lawm ces muab lub niag pob tawb coj rau saum hauv nthab rau saud ces muab nws pov rau saum nthab li. Tej niag pob txha tej los tso rau, cov nqaij ntsis ntshiv los tso rau li. Nws tua tua tau kauv mos lwj sai tej mas nws tej niag tsev uas cov niag yeej sab pem thiab sab tod mas yeej hais tias nws muab cov niag kub kauv thiab cov niag kub mos lwj kub sai coj los mus ntsia rau mas yeej hais tias ua phiaj vias xwb ntag no lauj. Ces thaum no ces ua cas yawg mus heev tag npaum no ua cas koj tsis yaum peb li no. Yawg, thaum twg kuv yuav mus los nej ho tsis nyob lawm ces kuv txawm tsis nco qab yaum txog nej lawm na, pheej hais li no tas li xwb. Mus mus li no ces ntshe tus poj niam twb npau suav ntau yam txawv ces tus poj niam cov neej tsa los yeej qhia tus poj niam thiab. Ces tus poj niam twb tias, Koj txiv, twb noj tsis tag tsis txhob mus mus, mus los coj kwv coj tij yus noj ib pluag los, ces ib pluag los sim noj 10 pluag coj los nrog yus noj ib pluag thiab mas ua cas koj yuav mus heev tag npaum koj? Yog cov neeg no khaum khaum kev xwb, tos mus los noj yus tes xwb ces kav liam puas chawj. Nyob ntawm no los yeej noj yus tes, ho mus li ntawd los yeej noj yus tes xwb, kav liam. Tej suab tej tshuaj tej kav hlau no tsis yog yuav tau dawb tau do yus khwv khwv thiaj li tau thiab. Leej twg xav noj ces nyias yos nyias xwb, yuav kom kuv yos rau lawv noj ces kuv yuav thab thab kiag. Txawm cem cem li no rau tus poj niam ces thaum ntej mas tus poj niam siab loj ua tom qab ces tus poj niam cia li yoog. Txawm twb nyob los mus muaj ib zaug rau zaum ntawd no mas hais tias nws mus tua tau ib tug twm npua teb loj loj ntshe yuav muaj li yim cuaj cheej thiab no lauj. Nws muab tus nees ntawd coj mus thauj tau uas ob fij los txog, xyov yog nws tseem mus dab tsi lawm ces tus poj niam saib nqaij ntau ntau ces tus poj niam txawm uas hlais tau muaj li ib nyuag qhov rau hauv lub niag kawm tau ib nta kawm yeej txaus ev qeej li no, coj tuaj rau niam thiab txiv rau cov kwv lawv sawv daws noj. Twb muab coj tuaj faib li no tag ces tshuav ib tug txiv ntxawm txawm tias, Ua, ua cas nej tau nqaij ntau ntau yuav me nyuam nqhis nqhis, nej puas kam kuv tuaj yuav ib qho? Kuv nqa ib qho yeeb tuaj pauv tsis muaj nyiaj lawm. Ob, yau, ntau ntau, yog yuav noj ces kuv mam nqa ib qho tuaj. Txawm piav piav li ntawd rau ces tus nyab no los yog tias tus dab laug no tus poj niam na los txog tsev ces es lub kawm los txo plhuav tib lub ces muab cov niag nplooj tsawb puag los ntshav liab pes voj. Ces tus txiv uas tus dab laug uas Txooj Suav no txawm hais tias, Koj mus dab tsi los na? A, koj txiv, koj tua niag npua loj loj tas zog es peb cov niam tub no ntshe yuav noj tsis tag, kuv txawm muab ntim tau nyuag ntav kaws coj mus faib rau txiv ntxawm, faib rau txiv hlob thiab kuv txiv lawv sawv daws noj na ha. Nyooj nyooj txawm tias, Ub, xav noj kuj mus khwv lawm vaj, es kuv khwv tau koj tseem ev mus pub lawv thiab. Koj tsij tus tsuag cia xwb tsis ev lawm. Ab, es niam ntxawm lawv tseem taij taij kuv nqa ib qho coj mus tso. Txawm hlais kiag tib qho muab piv tam sim no ntshe yuav muaj li uas peb lus tej rau qhov yeej hnyav ncaws ntawm tes. Ces thaum ntawd mas tsis muaj dab tsis muaj tsis rau ces lauj kiag txoj ncau saum nthab saum coj los mus khi kiag rau. Txawm nqa hlo yuav mus xwb ces tus txiv txawm tshua ntias tseg. Dab laug txawm tias, Nqa mus dab tsi? Luag tej mus ev hnyav li hnyav puag nram hav zoov tso es los txog cia li muab faib tsuag tsuag li no xwb. Txawm cem cem ces txawm cia li uas tsis nqa mus, txawm muab nws tso tseg ib sab ntawd ces nws txawm pheej muab cia li nqaij ntawd coj los mus luam ua ib tug ib tug ces pheej coj los khuam rau saud thiab muab nws lam ntsev tej niag tej taw taub hau tej los nws yeej muab coj los mus luam tej niag tawv ces muab hlawv hlawv tso pawg lug rau ntawd ces ua cas tus niam ntxawm tos tos ntev tsis pom tuaj ces tus niag niam ntxawm txawm nqa tau ib niag txiaj yeeb tuaj. Tuaj txog ces txawm tias, Nyab, puag ta koj tias koj mam nqa tuaj no tos tos, me nyuam tos tos thiab tsis pom koj tuaj, kuv tuaj yuav neb ib qho nqaij. Kuv twb hlais lawm rau no, koj niag tub tsis pub kuv tuaj kom kuv tus nqaij no kuv txawm tu lawm. Tsawb nkaus qhov niag nqaij rau tias, Niam ntxawm, ua nqa qhov no mus rau nej noj ib pluag xwb os. Niag niam ntxawm txawm cia li muab tau qhov niag yeeb me me ais luaj nkaus li lub niag taub ntiv tes xwb tias, Hwb, yog li ces tsis muaj nyiaj lawm es muab ib qho nyuag yeeb me me no rau neb tau siv tej. Yog qab liam niam ntxawm, nqaij ntau ntau niag twb ev tsis tag, cov niag xyov cov niag pob txha khaus loo loj ces nws muab pov tseg rau puag nram kwj ha tag lawm thiab xwb es kav liam. Thaum twg yog tau tus me nej yuav yuav no los mam li yuav nyiaj, zaum no ces ntau ntau tshuav cov niag nqaij qub los tshuav cov niag pob tawb saud twb noj tsis tag, koj cia li nqa qhov no mus noj. Thaum ntawd no ces uas no tib teg tib taw nws txawm ho tsis uas hais li cas ces niam dab laug Txooj Suav txawm tias uas nqa ces nqa zaum no lawm xwb, leej twg xav noj ces kav tsij mus khwv ua ntej yuav tau ib tug no luag tej mus pw ob peb hmo, seb ciaj paus sawv tuaj thiaj li tau ho. Niag niam ntxawm txawm cov qab cev kiag qhov niag yeeb rau tus niag nyab ces tus nyab tias tsis yuav, niam ntxawm, tsis yuav tiag tiag li ho. Niam ntxawm yuav tso los tsis zoo tso, yuav mus los tsis zoo mus ces tus niam muab tus txiv ho zoo li cheem tsawv thiab. Tus nyab txawm cia li hais kiag rau tias koj kav tsij nqa mus tsis muaj dab tsi os na. Niam ntxawm txawm nqa kiag qhov niag nqaij ntawd los lawm ces nkawd ob niam txiv tom no txawm sib ceg. Sib ceg ces tus poj niam thiaj txawm hais tias xyov nej ua neej, nej ho ua li cas kuv saib cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws siab loj siab dav poog tau coj tau tij, muaj tus neej tus tsav tuaj txawm muaj lub qe xwb sawv daws sib noj tas hmo twb tsis tag, muab pas cawv coj los tham tag hnub twb tsis xaus es ua li cas koj yuav mus noj ntsiag to zoo li no wb los nyob puag tom no na. Lawv muaj neej muaj yaig muaj plig, tua nyuj tso dab tso plig tej no los koj yeej ua nim no yeej tsis mus koom kiag hlo li, yuj yeej tsis txawj plhis li na. Txoj kev tshav ntuj rau luag lwm hnub txog yus tsis hais qhov tuag lauj, muaj mob muaj nkeeg luag tej thiaj li yuav xav pab. Ua li cas koj yuav mus ua li no kuv niam kuv txiv, sim lawv tsis coj li no lawm, lawv kom kuv los ua neeg qhib rooj lug tos neej tos tsav tos kwv tos tij, tus twg tsim nyog pub yuav pub, tus twg tsim nyog yuav nqi mam li yuav. Ua li cas koj yuav ua txiv koj ho hais li no? Koj tsis paub paub dab tsi na? Koj paub paub kuv mus nram hav zoov siav ciaj puas siav tuag xwb na. Koj pheej yuav muab pub dab tsi rau, xav noj kuj mus ev xwb los pob no. Yog li ces lwm zaus tua tau tus loj ces hais tso, yog ev tsis tag no ces kuv mam li hais kom lawv cov tub nrog koj mus ev los mas. Ces txawm sib ceg sib cawg li no ces tus txiv txawm tias kom kav tsij tu tsuj tsuaj es tsw tsw lawm, twb tua tau ntev hnub nrau hmo no lawm. Txawm rov qab los tu tej niag nqaij ntawd ces tej niag tes taw taub hau tej ces pheej muab coj los mus tsaws xwb no. Tsaws tshuav tej yam mas me nyuam mas yeej, kwv tej niag yav mas loj tsis loj coj mus noj ncig zej ncig zos. Tej thaum ces aub hua lawm khiav khiav los tom tsev rov qab los kwv kiag tej yam uas nim no pob txha loj li loj kaus kaus mus rau puag tom tej plawv zos lawm. Lawv tias cas nej tus nqaij noj na? Kuv txiv mus tua na, kuv txiv mus tua lawv ib tug loj loj, tsuas piav li no rau thiab xwb. Ces txawm twb dhau qhov ntawd los thiab no, sawv daws tej qoob tej loo ces yeej hais tias tsiaj nruab nrag no noj na, tab sis luag tej tsis paub lub caij lub nyam uas zoo ces koj mus zov zov los tsis yog caij los ces yeej tsis los li thiab. Lawv qhia kiag rau xwb ces tus dab laug Txooj Suav no txawm mus zov kiag ntag ces los kiag ntag. Lawv piav li hnub no twb tsis pub nws hnov tias ub kuv twb mus zov ib ob hmo ntshe yuav hnov uas ntxhiab hnov cua rau seem cua tsis zoo ua cas. Ib ob hmo nquag peb mus, yeej hnov kiag xwb ntag ces ib chim ces yawg saib saib xyuas sij hawm zoo ces yawg mus lawm ntag lauj, tib hmo tag kis ces yawg es yawg npua teb dai los mus tsev li lawm no. Ces yawg cov tsib dai los yeej ntau ces yawg cov tsib dai ces ib lub tsib dai ib lag yeeb, ib lub tsib dai ces ib lag yeeb li. Ces yawg muaj muaj cov tsib dai no los yeej hais tias tau tau nqi kawg thiab. Ho thaum ntawd tej niag kub sai kub kauv tej no mas yeej tsis muaj nqi dab tsi ces tau ces pheej coj los khuam cia Suav tias ib xyoos lawv pes tsawg lub thiab npaum li cas xwb no. Ces txawm nyob muaj ib zaug los ntawd ces txawm muaj ib tug uas txiv tsev nws thaj teb pob kws ces dais los noj npua teb los noj, nws txawm ua teb tuaj tuaj ntug. Nws twb mus zov zov ces txawm lawv ib kob pab nyuag npua npoj ces nws tua tau ib tug muaj nyaj li tsib rau cheej. Ces tua tau nws niag npua ntawd los txog ces nws txawm hais cov niag kwv tij nyob ze ntawd tias, ua npua no noj noj pob kws es ua ib cim pob kws los pheej los noj noj tua tau ib tug no, nej sawv daws tuaj nrog kuv noj ib pluag yog ho yog tsiaj hav zoov. Ces lawv txawm muab tus npua ntawd coj los mus txhoov ces hu lawv muaj uas rau xya nyuag leej tuaj mus noj ces txawm haus dej haus cawv ces nws txawm tias, dais los noj nram ces qab sab nrad thiab. Leej twg nquag ces ho mus zov na, pab mus zov kom tsis txhob noj noj kuv cov qoob. Txawm piav li ntawd rau ces lawv txawm tias, yog li ntawd ces cia uas peb mam li ho mus zov. Lawv noj pluag ntawd tag ces cov kwv tij lawv twb mus zov tau uas ob hmo nkaus thiab tab sis mas tsis paub seem cua ces nim no uas ntshe lawv mus nyob ncaj rau qhov cua tuaj ntsawj rau tom tus tsiaj yuav los ntawd lawm na. Hmo thib ob ces dais twb los mus tsaj ntoo sab tim ntug teb mas zig zig zuag zuag rau sab tid, tab sis mas ntshe uas hnov ntxhiab ces nws los nyob rau tid xam thiab tsaj ntoo tid xwb ces tsis los lawm. Ces lawv txawm tias, yog uas niag seem cua phem phem ces peb twb tsis paub zov thiab ces ib hmo tso mam li rov qab tuaj mus dua thiab lauj. Txawm tham li ntawd rau ces txawm cia li tsum, tab sis mas sij hawm thaum ntawd no ces nim no uas yawg Txooj Suav ho txawm hnov no, Txooj Suav ho hnov ces hmo tom qab ces ntshe sij hawm tsis zoo ces Txooj Suav kuj ho tsis mus thiab. Ces nyob rau hmo thib peb thib plaub kiag ntawd lawm lauj ces Txooj Suav mam li uas ho mus, tab sis Txooj Suav ho mus lig ces lawv twb muaj peb tug kwv tij lawv twb ho txawm mus ua ntej lawm. Lawv twb mus txog ua ntej lawm ces lawv txawm uas mus nyob txum chaw tab ces Txooj Suav tuaj txog tab tom uas nim no cheeb tsam li 5 moos ntag lauj, hnub tseem nyob siab tsawv txheej thaum ntawd mas tsiaj nruab nrag ib txhia mas los ntxov ntxov. Ces nws txawm mus txog ces lawv twb tuaj txog ces nws txawm uas nkag khuav mus txog tias, ub, nej twb tuaj ua ntej lawm los? Peb tuaj ua ntej lawm. Yog saib saib qhov chaw tag no tias, ub, nws nyob qhov no tsis tau tuag. Ua li no ob qhov chaw ces kuv mus xyaw chaw nrad, nej nyob nrad ces kuv nyob pem no. Pem no mas cua me ntsis tuaj siab ces kuv nyob pem no tso nej peb tug mus nyob rau nram qhov nrad. Mus txog ces nws muab kiag rab riam tho hlo ntawm nruab los mus kuaj kiag ntiv tes, kuaj cov nrau tes ces cua seem li cas ces nws paub tag no tias, cov cua no mas tuaj li no nej tuaj qhov no na. Tsiaj los mas thiaj li yuav hnov, tsiaj thiaj li tsis hnov nej no. Kuv mus zov lawm pem, pem no mas yog npua teb, ho nram ces kaum nrad mas yog uas dais na, mas xyov nws ntshai dais los tsis ntshai tsis paub, tab sis nws tias Ua dai los los tua dai, npua teb los tua npua teb li os. Txawm tias, Yog li ces ib tug nrog koj nyob no los pob, nws tsis kam hlo li. Ces lawv txawm uas nyob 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 ib me chim ces ib tug twm npua txawm los ntag no lawv ua cas los tib nkuag rau ces ntog vij vooj los rau nram hav, yuav los txog rau nrad lawm ces ho tuag rau nrad lawm. Ces nyob nyob ces uas ntshe muab tua phom li no ces dai txawm tsis los lawm, kaj ntug tag kis ces lawv txawm muab tus npua ntawd coj los mus faib, uas faib tau plaub phuv nkaus thiab no. Faib ua plaub phuv ces tes taw yawg tuaj tag nrho, taub hau los yawg tuaj tib si, thiab uas yawg ua tus faib phuv, qhov nqaij ces nqaij zoo zoo, yawg tso plhuav rau ntawm yawg xub ntiag ntag, cov niag pob txha tej nyuag qhov me ntsis ntawd ces tso ua peb phuv rau tod. Lawv sawv daws yeej ntsia twj ywm ib co mas koj yeej los tshuav koj cov uas tseev plab tseev hnyuv los yeej muaj, ces muaj ib tug nws txawm los mus hlais cov nqaij rau uas tus dab laug Txooj Suav no nws faib, faib tsuag tsuag faib tsuag tsuag cov ceg qab ceg tes zoo zoo rau nws muaj luam li ntawd lawm no ces muab cov tseem tseem nqaij rau nws pawg ces faib tsuag tsuag tag nrho ces nws txawm cia li tias, Cov hluas, uas yog kuv tua tau xwb ces ua li no na, taub hau tes taw kuv tuaj thiab uas qhov ntawm no ho nyob kuv xub ntiag ces kuv tuaj pawg no tso nej peb tug ces nej tuaj pawg tom koj. Ces lawv txawm ntsia ntsia tag ces ua li ntawd los mas, koj los hais tsis tau kuv los hais tsis tau thiab ces txawm cia li tsuj. Lawv txawm muab cov niag nqaij no ev ces yeej hais tias tus npua no mas yeej uas hnyav heev na, ces ib leeg tau ib nta mas yeej hnyav kwv qees ho yawg dab laug no ces nws ev taub hau tes taw ces nws twb ev tsis tag ces nws los tsev nws mam li rov qab uas coj me nyuam mus ev ib fij, coj poj niam mus ev ib fij ntxiv thiab no. Lawv cov ces lawv los txog ces hu kwv hu tij tuaj nrog noj noj no tag mus noj tod noj tid noj peb lub tsev haus dej haus cawv qau qug tib si. Lawv tias, Ho yog ua cim qoob ces npua teb los muab noj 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 ces sawv daws tuaj noj nqaij npua teb pauj rau lauj. Sawv daws txawm tuaj noj nchuav ntwm li no tab sis mas uas nim no tus dab laug Txooj Suav no ces txawm tsis tuaj, lawv ho tsis zoo thaj tias yuav mus noj thiab ces txawm cia li kav liam. Lawv txawm piav piav txog tias, Ub, yawg Txooj Suav no mas siab phem kawg lauj. Nws twb tau taub hau tau ub tau no tib si li no lawm tab sis mas nws tseem ua faib cov zoo zoo nqaij rau yawg xub ntiag xwb, faib tsuag tsuag tag ces nws cia li swb zog rau nws kom peb tuaj cov tom no xwb. Lawv txawm tias, Ho yog, yeej paub nws lub siab lawm, kav liam puas chawj yus yog cov coob ces tau li cas los peb sib faib noj li ntawd. Nws noj npaum ntawd koj seb nws ib tug niag yuav nkaj li ntawd twb tsis raug tau cov niag yoj hav zoov no na. Lawv txawm hais li ntawd rau ces txawm cia li tsum no ces thiaj li uas dhau los rau puag tom qab no. Txawm muaj ib zaug ntawd los lawv txawm rov qab mus raws npua teb. Lawv yeej tsis yaum txog tus dab laug Txooj Suav no hlo li os. Lawv yeej tsis yaum tab sis tus dab laug Txooj Suav no ces nws txawm uas hnov lawv ces nws txawm cia li lawv qab mus. Lawv qab mus ces npaj no tsis yog nws tua tau, lawv yeej uas caum caum ces txawm los mus thawj pab niag uas npua npoj coob coob txog li xya yim cuaj tug. Lawv txawm mus tso rau ib nyuag lub hav qub teb uas muaj muaj hav mos txhov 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 tom tej pem tej ces nqa nqha lawm ces lawv txawm mus puav kaus taws leej. Ib co tsis muaj phom ces mus phov kom npua tawm ho mus, cov muaj phom ces nyob tos tawm tuaj ces lawv txawm tua tau ob tug. Ces lub sij hawm thaum cov npua tawm li no ces tus dab laug Txooj Suav tuaj tsis tau txog ces nws thiaj li tsis tau tua. Tua tau ib tug maum npua teb yeej loj thiab tau ib tug uas thav luaj nkaus li tus maum ntshe muaj li rau cheej txhais thiab no lauj. Ces thiaj tau ob tug li no ces cov npua dhau tag ces kwv tij sawv daws txawm tias kav liam os, ua nim no yuav li no xwb tsis raws lawm. Dab laug Txooj Suav tuaj txog ntua ces txawm tham plig plo tias npua khiav li no li no. Lawv qab mus kiag ib me pliag zoj ces cov npua khiav deb lawm ces nws txawm tig loo rov qab los txog. Tab tom muab ob tug npua ntawd luas tawv tag muab tes taw taub hau txiav ces tab tom muab phais plab. Nws los txog ntua ces lawv twb pua tau nplooj tib si ces nws txawm los zaum kiag rau ntawm ib yav cav ntoo tias, Ua nej cov hluas nej tsis tau faib nqaij dua muab los rau kuv faib soj. Kav tsij txiav cov nqaij cov ces phua cov tav los es seb tsawg leej ces phua tsawg tus tav es ua li ntawd los kuv mam li pov rau. Lawv txawm ua tsuag tsuag cov nqaij ntawd coj los mus tso pawg lug rau ntawm nws xub ntiag. Nws yeej txib rab niag riam ntse ntse thiab ces nws txawm rov qab ua li hais thiab os. Nws xaiv pawg twg pawg zoo ces cov nqaij zoo tso rau ntawd, pawg twg yog hais tias cov loj ces tso nws xub ntiag tib pawg cov luag dua li cov ces txawm ua tsawg. Nyob rau thaum ntawd thiaj li txawm muaj ib tug uas txiv hlob thiaj li txawm hais kiag rau Txooj Suav hais tias, Txooj Suav, ua li cas yuav ib tug laus neeg ib tug mus phav faib nqaij koj faib li koj xwb los? Yog koj faib li koj sis ces kuv tuaj pawg ntawm koj ntag na, ces koj tuaj lwm pawg yus yog ib tug neeg faib nqaij mas yus yuav tsum faib tag ces lawv los khaws tag tshuav pawg twg yus mam li khaws mas thiaj li yog na. Kuv faib lawm ces sib sib luag xwb los mas, yeej tsis khib tog twg li los ho kuv faib nqaij na. No ces nws txawm tias, Sib luag li cas, peb sawv daws qhov muag ntsia ntsoov, sawv daws pliaj liab vog na tsis sib luag li, ho cov tom tej mas txawm yuav sib luag tsis sib luag los tsis ua cas, tab sis pawg ntawm koj xub ntiag ntawm koj na, pawg ntawm koj tshaj zog lawm na, nws tshaj zog lawm. Nws tias, Kuv faib ces haum lawm na. Ib tsam ces nws txawm rov qab muab kiag ib qho niag ceg qab ntau tsaus ntawd lawm ib co mus tso plhuav rau ntawd thiab ces txawm muab cov tsawg zog tsawg zog rau tom tej ces tus txiv hlob no txawm npauj tawm ces tsawv nkaus thooj niag nqaij coj los mus suam kiag ib nrab tso tseg rau ntawd ib nrab pov kiag rau pem tias, Koj qhov no ntau zog lawm, ua li no mas yuav siab rau tus tswv tua thiab no ces txawm tias muab faib li no pov kiag rau pem ces nws qhov muag dub lus tag nrho ces ib ntsis nws txawm rov qab faib los faib li qub dua thiab na. Faib faib tag lawm ces uas nws txawm thiaj li rov qab hais rau lawv sawv daws tias, Cov hluas na, uas ua li no na, ua no es uas faib tau li no lawm lauj ces nyias khaws nyias pawg tso es kuv ces ho twb zaum zaum qhov no ces kuv tuaj kiag pawg ntawm kuv zaum no ntag. Npaj no ces lawv txawm sib ceg kiag ntag no na. Lawv twb hais tias, Koj tuaj pawg tom no na, koj tuaj lwm pawg rau cov ntawm koj cia rau lwm tus tswv tua ntag. Hais tias ces tus ntawm koj cia rau ob tug tua ntawd ntag, thiab nkawd ob tug tuaj pawg koj los tau koj tuaj lwm pawg. Kuv twb nyob ncaj qhov no ces kuv tsis tuaj pawg no xwb los as. Txawm sib ceg sib ceg ces nws zuaj zog pawg niag ntawd dua muag txig lawm ntag. Nws tias, Nej cov no noj kuv tes xwb na, kuv twb faib tso tseem yuav hais li no rau kuv thiab. Ces lawv tias, Tseem yog koj tua thiab mas ntshe peb puas tau quav li os, yog tseem koj tua na. Txawm sib ceg sib ceg ces lawv txawm tias, Zoo li koj ces lwm npaj mus qhov twg ces peb mus qhov twg tsis txhob lawv qab tuaj li lawm na, koj tuaj txog los tseem tuaj txiv ntxhias zoo li koj thiab xwb na. Yog koj tua tau mas koj muaj cai, koj twb tua tsis tau na, sawv daws tua tau xwb, koj tseem ua npaum li no thiab. Thaum ntawd nws txawm cia li dub nciab tsis teb lawv li os thaum no na. Yawg ntim tsuag tsuag nws cov nqaij ces nws txawm los los pab me ces txawm ci siab ci plawv ub ci no noj su los mam li los ho. Dab laug Txooj Suav ces nws los nws ua ntej lawm lauj. Ces txawm twb nyob ua dhau qhov ntawd los ces lawv yeej tsis poog li lawm thiab no na. Nws muaj mob muaj nkeeg yeej tuaj hu lawv thiab tab sis mas lawv ib txhia ces lawv yeej tsis tshua mus pab ces txawm muab saib tias nws yeej yog ib tug niag neeg uas tsis koom leej twg li lawm ces sawv daws yeej tsis quav ntsej li ntag. Yog tuaj thab ces sawv daws mam li ncauj liab vog rau ho, yog tsis tuaj thab ces kav liam li ntag, lawv nrwb tau li cas lawv noj li ntawd, txoj kev sib hlub sib pab yeej pab li yav tag dhau los. Ib thav neeb kho xwb los sawv daws nyob ib qho hu plig me nyuam tshiab xwb los sawv daws haus. Ho nyob li ntawm nws tej me tub me nyuam hu plig ces tus txiv plig thiab uas nws thiaj li yog niam pog txiv yawg tias yog nws tib tsev neeg thiaj li tuaj xwb. Cov tsis mus koj tsis mus lawv nkawd ua tsis tau ces tsuas lam mus pab xwb no. Ces txawm twb nyob nyob li ntawd los rau tom qab no nws tus tub twb uas loj tsawv ntshe muaj li 10 xyoo los yog 9 xyoos ntawd lawm, hu ua tus niag tub Kaim no. Ces tus dab laug Txooj Suav no mas nkawd ob txiv tub ces uas nkawd txawm uas mus nim no xyuas cov niag txiv qhib lossis cov niag txiv dab tsi npua teb daim no noj no na ces txawm mus saib. Nkawd txiv tub ua ntej mus lawm, nyob rau thaum ntawd ces Tsav Kim txawm ua tus lawv qab mus, Tsav Kim lawv qab mus txog ces txog puag tim no xwb ces leej txiv twb uas tua teb nrov ntwg tid lawm lauj. Ces kuv xav tias kuv mus xwb ua cas leej twg txawm siv tuaj mus ua kuv ntej lawm thiab. Kav liam puas chawj mus kom txog lawm rau tid seb nws ho yog leej twg seb yog tsiaj dab tsi los mus noj. Nws tuaj txog ntua rau tim no ces ua cas yog uas dab laug Txooj Suav nkawd ob txiv tub tua tau teb tug twm npua teb tsis muaj li rau xya cheej ntawd thiab. Ces thaum ntawd mas tus tub nyob rau nram no ces tus leej txiv mas taug taug mus ces xa tib phom pem ces laib ces ob txiv tub nyuam qhuav mus txog ces tus tub txawm mus saib saib ces ub txiv yog loj kawg yog. Ces nws txawm mus txog ces uas dab laug Txooj Suav yeej tsis hu li, dab laug Txooj Suav txawm ntsia ntsia xwb ces thaum ntawd ces yawg Tsav Kim txawm tias, Ub, tua ib teg ntawd yog neb tua tus koj los? Yawg txawm ntsia ntsia, Yog kawg. Nws txawm tias, Ub, tseem tuaj saib tej no seb puas muaj dab tsi los mus noj no has, neb txiv tub twb ho tuaj ua ntej lawm. No ces txawm cia li mus thau luam yeeb haus ces txawm cia li zaum zaum rau ntawm ib sab ntawd. Ces nws txawm tias, Yawg, neb twb tua li no lawm ces muab tua phom li no ncha lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi los lawm thiab lauj. Txawm nroo nroo li no no. Ces nws txawm tias, Ua tau lawm ces muab neb tus niag tsiaj no coj los mus hlais los mas. Dab laug Txooj Suav tsis hais lus li cas hlo li no ces dab laug Txooj Suav txawm tias, Koj yuav mus qhov twg ces koj mus koj es wb yuav hlais ntxov hlais lig los puas chawj wb los mas. Yawg txawm hais li ntawd ces Tsab Kiag txawm tias, Ub, kwv tij tuaj txog neb ob leeg txiv tub es koj niam es tau tus noj koj tus tub es tsis tau tau. Muab sib faib kuv pab neb kwv mus tsev thiab seb ho puas yuav tag xwb lauj. Yawg Txooj Suav txawm tias, Tsis khwv ho. Txawm hais li ntawd rau. Xav xav ces yawg txawm los qhia peb ruam ces dab laug Txooj Suav txawm hais rau tias, Ua Tsab Kiag, yog li ces ua mus tsev los tseem yuav tuaj thiab ces ua li los ua li los mas, los koj nrog kuv kwv thiab wb ob leeg ho sib pab kwv mus tsev no na. Ces nkawd txawm cia li sib pab kwv niag ntawd los mus tsev no na, sib pab kwv tus niag npua ntawd tab sis yeej muab ua phais muab plab quav tej ntawd tej niag pob txha loj tej ntawd ces yeej muab pov tseg ces yuav qhov uas tseem ceeb ces yuav muab pov tseg los thaum ntawd ces Yawg Tsab Kiag tseem khuv khuv xim ces nws txawm tias, Ub, cov no yog koj tsis cia rau kuv, koj tsis yuav ces cia rau kuv, txawm khaws khaws tej niag ntawd tau ib nyuag qho uas hnyav ncaws thiab no. Txawm muab cov niag nqaij ev los txog tsev ces ua niag dab laug Txooj Suav txawm tias, Ev los tom kuv tso es no mus ua noj ib pliag rau tom kuv tsev. Ev cov nqaij los txog ntua rau tom no ces dab laug Txooj Suav cia li tsij faib ib qho dab tsi rau, yog li ntawd hais tias pog tab koj twb qhov qeeb tau li ntawd ces koj yuav li ntawd xwb no lauj. Yawg Tsab Kiag npau taws, Tsab Kiag tias, Xav tias koj yuav faib ib puv kuv thiaj li pab koj ev no ntuj, hnyav kuv tag npaum li no koj tseem yuav ua tsis muab ib qho rau kuv li los? Yog wb tua xwb ne, yog hais tias koj tuaj nrog wb ua ke peb sawv daws tua mas thiaj li vaj, wb tua wb tuag koj mam li lawv qab tuaj pa phuv xwb es yuav ua li cas muab rau koj na? Thaum ntawd no ces uas yawg npau taws yawg Tsab Kiag txawm tias, Koj lub siab yeej paub los laus li no los los mas tsis ua li cas los mas tsis faib los yeej tsis ua li cas tab sis qhov qab koj tsis noj qhov iab los koj tsis noj tsis txhob nti kiag na, koj tsis noj kom tag ntag. Hais li ntawd rau los ces txawm cia li tsum los tsev ces nws cia li tab meeg los mus hais rau uas cov kwv tij tom no thiab tuaj mus hais kiag rau thaum ntawd mas uas niag dab laug Txooj Suav no leej txiv mas yeej laus laus ces cov kwv tij mas tseem khov kho tab sis cov kwv tij lwm tus mas tsis coj li no ces Tsab Kiag thiaj li txawm los mus tham tias, Ob txiv tub no mas qia dub tas sim neej nrho lauj. Nim no kuv mus pom na lawv qab mus txog nkawd tua ib tug twm npua teb no es kuv xav tias ntshe yuav sib pab kwv los txog yuav faib nyuag qhov ib puv rau kuv no yeej tsis faib li ntawd lauj. Muab tej niag plab hnyuv pov tseg thiab niag siab ntsws tias noj tsis txog tsis qab muab tej niag ntawd pov tseg ces kuv khaws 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 tej niag ntawd, tej niag tes taw ntawd tau uas los txog ces kuv txawm cia li tau qhov niag kuv khaws xwb nws yeej tsis faib qhov nqaij zoo rau kuv hlo li. Hais li no rau nej sawv daws pom ntsoov hais tias nab tom rau ib tug neeg ntawd los yog mob nram xyav nrag ntawd yeej tsis zoo pab tus niag Txooj Suav no kiag ntawd na cov yawg. Txawm los mus hais li no rau cov kwv cov tij ces cov kwv tij lawv sawv daws txawm hnov thaum ntawd uas niag Txooj Suav txiv los mus hais ces tias Txooj Suav mas tseem ua heev li heev rau thiab xwb no. Txawm cem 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 tias, Luag tua xwb as, thaum ub nej tua tau kuv faib puv li ntawd twb tsis haum lawm es tsam no tseem yuav hais kuv ua tus dab tsi thiab. Hnov kuv phom nrov kuv tua tau tsiaj tsam lawv qab tuaj pa puv txhob tos tos ntshe kuv yuav muab ib puv rau. Txawm hais li ntawd rau thiab xwb ces leej txiv los nyooj nyooj tag leej txiv tias, Tsuav, tsis pom qab hais koj lawm ces me tub, puas chawj nyias nrwb nyias, nyias noj nyias ua neej los laus li no los twb tsis tau ib yam dab tsi los ntawm koj thiab tab sis mas txawj nrwb los txawj yos na mog, ib zaug yuav tsis luaj ib zaug li na. Nws txiv txawm tuaj hais li ntawd rau thiab ces thiaj li tsum no. Raws li uas nco txawm muaj ib zaug rau tom qab no thiab nyob rau npaj ntawd ces txawm yog uas tus Tsav Kis no thaj teb pob kws no na. Nws txawm mus tau thaj teb pob kws ces dais txawm los mus noj noj ces lawv twb mus zov zov los uas tsis tau dais. Ces npaj no no nim no uas Tsav Kis txawm hais rau cov nyuag kwv tij ces cov nyuag kwv tij lawv txawm uas mus zov ces hmo no ces los tab sis mus niag dais no mas uas tua tsis raug ces zoo li ntshai neeg, nws mus npau taws ces nws pheej tos neeg thiab no lauj. Lawv txawm mus zov ces los ces lawv txawm xav tib nplua rau ces ntshe raug tsis sab na ces nws txawm khiav lawm. Ces kaj ntug tag kis ces tib ntxo ntawd ces thaum ntawd ces niam dab laug Txooj Suav no thiab uas nim no nws ib tug niag tub os, niag dab laug Txooj Suav mas nws yeej hnov lawm tias lawv tua tus dais ntawd ntshe yog raug tsis sab, rau qhov raug tsob ntshav me ntsis xwb ces khiav tus yees lawm. Ces lawv cov tswv ntawd ces lawv twb uas tuaj mus tawg ib nyuag pliag, tso dev ib nyuag pliag cheeb tsam li 8 cuaj moos ntawd thiab no na. Ces neeg los tsis kam mus, dev los tsis kam taug los ces lawv txawm cia li thiaj kav liam puas chawj ua li no kom tsis txhob los noj pob kws xwb, tuag tsis tuag los tsum lauj, niag tsiaj tsis tsim. Lawv txawm khiav los mus lawm los ces nim no nkawd ob txiv tub txawm mus. coj nws tus tub Kim thiab nkawd ob txiv tub ntawd mus. Nkawd ob txiv tub mus ces tus leej txiv ces tias me nyuam yaus cia nyob rau tom teb no ho tsis coj mus tid ntshe nws coj mus txwv tias txoj kev yos txoj kev taug, txoj kev taug yog li cas. Ces uas lawv txawm los dhau ces ob txiv tub txawm mus taug no na. Txawm mus taug ces thaum ntawd no ces nim no uas tau tau hnub ntawd ces tsis ntsib ces hnub tom qab, hnub rov rau tom qab no ces txawm uas los mus rau puag sab tid hla ib pag tauj li ntawd los mus dhau lawm ces yuav los mus lawm tom ib tug tswv tod thaj teb. Tsis paub hais tias puas yog tus dais hmo ntawd, tab sis tus dais ho los mus hla rau sab kwj ha sab tim no rau sab nraum no lawm. Nyob rau thaum ntawd ces ntshe yog nim no uas Txooj Suav los pom nim no Tsav Kim lawv txawm mus dhau txoj kev ntawd ces Tsav Kim txawm pom rau qhov yeej yog txoj kev uas Tsav Kim mus tom teb ces pom dhau ntawd ces Tsav Kim txawm coj uas Tsav Kim tus kwv ces nkawd ob tug kwv tij txawm mus taug rau qhov deb los tsis raws ne. Nkawd mus taug ces nim no uas dab laug Txooj Suav no nws twb ho ua ntej tuaj mas nws paub paub ces nws tsis taug qab cia li hla kiag lub niag laj no rau lub niag tod rau lub pob pem ces cia li mus lav kev no. Tab tom tus dais los mus nkag kiag rau ib tauv niag hav xyoob hmab uas rau tej hav tsuag liab ho mas ntxhov ntxhov lawm no na. Ces txawm nkag kiag rau hauv ces ntshe nkawd ob txiv tub los yog thaum ntawd mas ntshe nws twb los mus vim ces dais twb tsis tawm sab tid ces nws txawm los txog ntua rau sab tim dawm tim no. Ces txawm los mus ntsib kiag uas Tsav Kim nkawd ob kwv tij, ntsib kiag nkawd ob kwv tij no ces nkawd txawm tab tom taug tuaj mus txog ntua rau ntawd, txawm sib ntsib dheev ces, Ub, ua cas neb ho txog rau qhov no thiab? Ub, wb taug tus dais, pom hla kev ces wb taug tus dais tuaj mus. Yog kuv twb muab vim tag dhau rau puag tid puag nraud los kuv tab tom los txog qhov no ces nim no uas yuav los mus tsev lawm xwb, peb cov mus phab no paub tas lawm, yog taug li koj xwb ces tsis cuag li lawm. Xyov puas yog tus nej tua tid thiab, nyaj yuav tsis yog thiab. Niag nruab hnub nruab nrig li no thiab nej yuav taug los taug, tsis tas taug los qhia li ntawd rau nej. Nkawd tus kwv tij txawm tias, Ua txawm li cas los li ces wb ua taug, taug tsam no los tsam tseem ntxov thiab ces wb taug qhov no kom dhau li koj hais seb yog mus li cas, koj vim tom qhov twg? Kuv vim puag tid rau puag sab nraud lawm, yog li ces muaj vim tid lawm nraud no. Tsis ntseeg los kav tsij mus los mas. Yog zaum yog ntawd lawm ntag no, ces nkawd txawm mus txoj qub lw ho tsis mus hauv qhov dais nyob no ces nkawd txawm mus ib lus rau sab tid ces nkawd txawm rov qab los, Tsis tau tawm koj los hais xwb, tej zaum tseem nyob rau hauv no pob. Tsis nyob lawm tej ho, neb ua tsis ntseeg kuv los kawg tsum xwb las. Ces thaum ntawd ces nws coj nws tus niag me nyuam uas tus tub Kaim no los nrog nyob lawm no. Ces nkawd ob txiv tub ces nkawd txawm los mus ua feej ib sab rau sab nraum no ces ntshe xav tias kom tham lus dais tsis txhob hnov thiab ua nkawd txawm los nyob rau sab nraum no tos ob tug niag kwv tij no ces los txog ces txawm tias, Yog nim no ua kav liam, kav liam puas chawj tus niag tsiaj tsis tsiv ces wb los ib tug muaj phom ib tug tsis muaj ces wb mus peb sawv daws mus. Ces yog neb ob kwv tij ces neb kav tsij ua ntej es wb mam li lawv qab no. Ces nkawd ob tug kwv tij ces nkawd txawm muab kev si qhov ntawd mas tsis muaj kev lawm ces yeej tsoo hav fab hav tsuag txiav kev los rau sab tim no xwb. Kwv hla kiag sab hav ntawd los ces ob tug niag kwv tij txawm los mus sib tham tias, Yog uas tus dais no tsis dhau tej zaum tseem nyob tid xwb. Wb nyob rau qhov no tos seb ob txiv tub no puas mus, nws tsis mus tsa nab nyuam qhuav uas tav su li no xwb. Dais pw lawm na, ib me pliag tso wb mam li rov qab mus no. Txawm tham tham li no, nyob zoj tib pliag xwb ntawd lawm ces ua cas toob sab tim lub kwj ha uas tid tuaj ntawd lawm ces txawm tias, Niag tsov tom no dag xwb tua tus dais tid, wb sim lawv qab mus soj. Nws dag mus npaum no wb sim taug qab tuaj xyov nws tuaj nws li cas tuaj txais kev xwb ces mus nrog nws pab phub no. Ob tug ncaj qha mus txog ces raug uas tus dais tsis tshua sab heev, ces yeej yog tua tus dais ntshav liab vog lawm tag ces nkawd ob tug kwv tij ces twb hais tias nrog nim no uas dab laug Txooj Suav nkawd taug tab sis dab laug Txooj Suav tsis pub, dab laug Txooj Suav tias yog nws tua lawm ces nws tsis pub. Ces lawv twb sib ceg kiag lawm no los mas txawm sib ceg kiag lawm ces nws txawm tias dag tau npaum no tus dais nyob no tso koj tseem tsis pub taug tseem rag kom wb los mus tsev thiaj zoo rau qhov wb tseem nyob rau tid hnov koj phom nrov. Ua li cas koj yuav mus qia dub tag npaum li koj, lub tsib los wb tsis yuav na, wb tsuas noj nqaij xwb na. Txawm sib ceg los mus nws tias, Ub, yog kuv tua lawm ib sab los tsuas mus qhov no ib me ntsis dhau ntawd xwb ces tuag ces tsis pub rau neb. Mus los faib phuv tsog neb yuav mus hais ces Qhov no neb twb mus neb tsev ces kav tsij mus tsev no. Txog li ntawd ob yawg npau taws ces ob yawg los mas thaum nyob rau ntawd mas nkawd yeej tias nkawd yeej tsis hais phem tab sis los dhau lawm ces tus kwv txawm hais rau Tsav Kim tias, Yog ua kav liam, niag ntsej muag no nws tsiaj tswv tswv li no, nws twb tsis tuag li no mas yuav tsum ntsib xaus xwb los mas no. Tseem hais li ntawd nkawd nyuam qhuav hla zoj sab tim no ob tug niag txiv tub txawm taug kiag mus ces niag dais tsis tau tuag tiag los, niag dais txawm cia li tib teb mos yoj tuaj mus ces thaum ntawd ces nws rov qab xa tib teb rau tab sis mas ze dhau lawm ces niag dais no mas ntshe nws paub lawm ces nws cia li mus kiag no rau tod ces lug loo sab pem los mus nyob kiag pem tos kev ces tos nco xwb ces sawv nrug nciag pem los mus mos nkawd ob tug niag txiv tub no. Tus tub ces lawv qab li ob da deb ho ntawm tus leej txiv pob tw na ho tus leej txiv tib phom tab sis mas cov khaub ntawd los mus muab lub ntsis phom feeb li no rau sab tod lawm, lam tua qhuav xwb ces uas tus dais cia li ntog kiag qhov ntawd rau sab nram hav zog ces mus thawj kiag tub nrad ntag. Ces cia li uas tus tub ces qw tuag luab nrad ces tus dais thiaj li muab kiag tus tub ntaus nrad ces niag phom hmoov li no los tua hmoov li hais xwb ces ntim tsis tau phom thiab lauj, muab rab phom nqa loo los ces tus dais caij rawv tus tub ces xa tib kab tawb phom rau uas niag dais hnyav zog tuaj ces o tsis ua li cas thiab lauj, tsawb nkaug cov niag ntsis phom tib taug rau tus dais ces rab niag phom kab tawb dhia kiag uas nrad ces dhia kiag lawm ces tsis tso tus tub tseg li thiab. Ces o chim dhau, chim dhau ces nkawd ces sib ntaus, kauv puas yeem li no sib ntaus nrog rau tej hav mos txhov no rau hav xyoob hmab, sib ntswg pes daws no rau puag nrad li lawm xwb. Ces yawg rho hlo yawg rab riam los mus tib tsuav kiag saum tus dais xwb qwb tuaj mus ces tus dais tib plig pliag no tuaj txais rab riam ces nrov ntoj tus dais uas ntsuag pliag ces mob dais lauj. Thaum no dais txawm cia li uas tso plhuav tseg ces ntog kiag ntawd rau nrad ces awg awg ntawd rau puag sab roob puag tod lawm. Thaum ntawd ces los mus saib ces tus tub ces muab tej kaum hniav ntawd dawj, muab pob tsaig no dawj rhav pluam kiag hos tej me ris me tsho ntuag tag txoj sia tsis tau tu. Ces txawm muab ntaus muab dawj muab khawb ces tej nqaij tej mas yeej hais tias ntuag ntshav liab vog lawm xwb lauj. Thaum no tus qub, tus tub ces yeej hais tias uas quaj ces pob tsaig tej ces yeej tsis ua tau uas hauj lwm lawm hos nplej ces cov co ntawd pob tsaig ces poob roos lawm xwb ntag no ces tsam no ces yawg quaj luag lawm thov lauj. Qw kiag nrov nrov rau nkawd ob tug kwv tij no ces nkawd ob tug kwv tij nkawd yeej hnov thiab. Thaum ntawd yeej ua ib awj ntawd tuaj mus yawg xa tib phom ntawd ces nkawd yeej tseem hnov rau qhov hais tias chim chim ces yeej los nyob sab roob sab tim no thiab maj mam los, maj mam tham rau kev chim los mus xwb no na. No ces nkawd txawm kav liam thiab ces tus tub ntawd sab sab ces nws txawm muab rab niag phom coj los mus saib los npaj no muab rab niag phom ntaus dais phom tawg tag lawm thiab. Tus dais los khiav mus lawm thiab tsam no yus tus tub txoj sia twb yuav tu qhov no ces kav liam tus dais tso. Es tus tub lauj no na, es kiag tus tub ces uas rov kiag yeej cum kev do ntawm sab tod los mus vim kiag ces ni los nkawd ob tug ces nkawd ncaj qha los mus tsev ces los txog tsev lawm. Ces los txog los ib thaj teb ces txawm tias, Yog uas txog qhov no ces mus xauj los thaj teb seb mus teb dais tej puas noj puas muaj tsiaj los noj no ces nkawd txawm mus ncig ib tug kwv tij ntawd thaj niag teb ntawd tag. Zoo li los noj ib pluag tab sis lawv tuaj muab txiav qab txiav ntuj tshiab khiv rau lawm ces txawm cia li tsis los ces nkawd mam li los qhov ntawd ces tham luj loo luj loo ces txawm tuaj tim no qw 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 ces, Tau, nej leej twg thov tos kuv? Ces ua cas nkawd txawm mus txog rau tom kev tshuam nkawd txawm mus zaum tod tom no, yawg Txooj Suav es Txooj Suav tus me nyuam mas ris tsho ntuag tag hos tib tug zoo li cas pob tsaig poob nroos los ces niag dab laug Txooj Suav no mus txhos caug ntua pe thov Tsav Kim ntag, Thov lauj, thov nej pab coj kuv tus me nyuam no thiab lauj, hnyav lawm. Thaum nyob tod mas tsis ua cas tab sis ev los deb no ces hnyav hnyav ces neb nrog kuv sib pab coj kuv tus me nyuam no mus lauj. Txawm tias, Koj mus kom koj tus dais nrog koj ev los as, teeb meem hnyav li cas? Ua raug dais tom, koj twb tua ib phom ne. Ua raug qhov twg na, nws vuag pem los mus kuv lam tua xwb. Nws lub ntsis phom twb tsis ncaj ces nws cia li los mus muab ob txiv tub mos li no lawm. Phom nrov ces nws muab kuv tso tseg ces nws cia li ntog nqis hav ntawd nrad mus thawj kuv niag tub nram kuv qub qab ces muab kuv tus tub ua li no thiab xwb tiag es thov lauj. Txawm hais li no rau ces nkawd txawm tias, Kav liam, yog koj yuav kam ces hnub no peb taug tuaj mus sib ntsib li no, yog lwm leej lwm tus ces sawv daws yeej ua khub ua ke, txawm muaj li cas phom sij los sawv daws ua ke. Nyob nrog koj, wb tseem nrog koj taug los tua tau twb tsis faib phuv rau wb li, puas tas koj hais tsam no koj phuv ntawm koj, koj noj koj kheej os, es kiag tus dev kheej es koj mus tsev. Txawm li ntawd rau ces yawg thov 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 los nkawd tsis kam ces nkawd yeej hais tias puas chawj, muaj kev sib los tsev lawm ntag lauj, lawv tsis quav ntsej li ces tsam no ces twb dab laug Txooj Suav ces quaj los lawv thov tias thov lauj, mas hloov siab hloov ntsws lauj los nkawd tias twb hais tas rau koj qab iab qaub li cas los yus noj yus, tsis txhob nti tsis txhob hais peb no. Nkawd cia li khiav los tsev li lawm no ces dab laug Txooj Suav mam li ev tus niag me nyuam ces muab rab niag phom uas ho khuv khuv xim thiab ces maj mam nqa rab niag phom thiab lub niag kab teeb ntawm tes thiab, ev ib me pliag so ib me pliag so los txog tsev ces twb tsaus ntuj cov neeg los tom teb los txog zom zaws, nkawd ob tug kwv tij no ces nkawd muab kev sib los ces nkawd kuj los txog ntxov. Quaj luag laws ces tus poj niam los quaj luag laws lauj, mam tuaj rawv kwv rawv tij tom zos sab tom no rau niam pog txiv yawg ces dais cia li tsawv nkaus yawg lub pob tsaig tib chua no ces ntshe plam plhuav li lub niag pob tsaig npua koj muab ua ntawv rau hauv li thiab lauj. Ces tsam no niag tub los hais tsis tau lus qhov ncauj o wv ho, tej nqaij tej xub pwg duav nrab qaum tej me plab ncej puab tej no pom nqaij ntshiv mas los dawb pes vog tej ntawd dais npuaj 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 tej pob ntseg tej plhu mas ntuag tag taub mas to tag li. Ces tsam no ces lawv tias yog ua li cas ua cas mam li qhia qhia tias twb los caum tau uas Tsav Kim nkawd ob kwv tij no los nkawd tseem tsis pab li thiab mas tij Tsav Kim nkawd txhob txwm xwb txhob ntawd mas los txog ntxov lawm. Lawv mam li hais Tsav Kim nkawd ces Tsav Kim nkawd mam piav nkawd zaj tuaj mus ces lawv tias zoo li koj xwb ces nyuam qhuav phim nyuam qhuav ntxim xwb. Ces cem li ntawd rau no ces thaum ntawd tus txiv yawg tuaj txog ces muab lub niag pob tsaig rho rau tsis tau ces niag txiv yawg txawm cia li xuas uas tsawj teg npuaj tib npuaj nrad pob tsaig rov qab los mus rho daws nkaus rau tab sis mas uas yeej mob xyov nws puas txawb nws qhov chaw ces cia li tom kiag rau saud lawm no. Ces txawm los kho tus me nyuam ntawd tib hmos kaj ntug xwb ces ntshe mob no ces tus me nyuam no nws rhev tsis tau thaum qaib qua tsawv tshaw sawv ntxov xwb ces tus tub txawm tuag kiag lawm. Tus tub tuag kiag ces tuaj mus thov cov neeg tuaj mus le dab li qhua ces cov neeg ces khiav mus nyias mus liaj mus teb lauj. Tsis tau txiv qeem txiv nruas tsis tau txiv taw kev hlo li ces lawv sawv daws yeej tsis thab kiag ces hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj muab tus zam tas tso tseg ntawm ncej dab kho tsis tau txiv qeej txiv nruas txiv kav xwm ub no hlo li. Lawv cov txiv tub uas yog uas leej niam leej pog leej txiv yog ib plab yug li no ces lawv thiaj li txawm tuaj tab sis mas yog yus me nyuam tsis yog yus dab yus qhua yus yuav los mus tsis zoo li ces kom lwm tus tuaj nres. Twb tos tsaus ntuj sawv daws los tom teb los ces lawv mam li ib leeg nqa ib taub cawv ces tuaj mus thov ib tug zuj zus hauv zej hauv zos. Thov ces lawv tias yog li ces peb mus kom tag lawm tim uas Txooj Suav tsev yuav tham mam li tham tiv tsim nyog ua sawv daws mam li ua. Kuv lees los tsam ib pliag lwm tus tsis lees. Sawv daws tuaj tag rau tim Txooj Suav tsev ces yeej muab tus me nyuam kho tus zam pw teb tus uas zoo li cas rau ntawm ncej dab ntawd lawm. Tuaj hais ces npaj no ces lawv yeej laij cov yav nram ntej uas lawv tuaj nqa lub qe xwb lawv yuav kom them li, lawv nqa rab txuas xwb los yuav kom xa ib puas tsav yam tej niag kev yos hav zoov hav tsuag ces lawv muab laij tag nrho txoj kev chim li no los rau yawg Txooj Suav ces Txooj Suav thiab Txooj Suav poj niam ces tuaj nrad poj niam los nrog Txooj Suav pe rawv ruav ntawd li cov kwv cov tij los tuaj nrad sawv daws pe thov lauj. Me nyuam zoo li no ces nej tsis pab yuav ua li cas, yog sawv daws dab sawv daws qhua phem tsuav Txooj Suav xwb, tus poj niam los twb tsis phem luaj twg thiab ces kav liam sib thov sib thov ces xav txog rau ntawm Txooj Suav ces sawv daws tsis xav ua dab ua qhua tab sis Txooj Suav niam txiv los tseem nyob khov khwb kho ho ob tug leej hlob leej yau los sawv daws yeej sib hlub ces xav txog cov kwv cov tij sib pab nroos los lawm ces thiaj li los mus ua lub ntees dab ntees qhua ntawd. Ua lub ntees no tag yeej xav tias ntshe yuav hloov siab hloov ntsws los yog txawm tsis hloov thiab, tseem coj tus cwj pwm qub. Tab sis los mus hais txog rau ntawm nws tus dais ntawd twb muab nws tus me nyuam ntawd faus tag ces nws yeej tias tej zaum yeej yuav tuag li ntag yeej sab lawm. Ces cov nyuag kwv tij lawv thiaj tias peb sim mus taug soj, yawg twb xa tib riaj rau lawm thiab ces peb sim mus taug. Lawv txawm coj aub thiab lawv txawm tus tsis muaj phom los mus yeej khob kav xyoob tej lawv yeej tias xyuam xim na, twb tom yawg tus me nyuam no sawv daws xyuam xim os. Ces lawv txawm mus ces tus tsiaj nws tsis yog raug kom ncaj ncaj qhov chaw tuag ces ho tsis tau tuag thiab, tab sis mas nws noj tsis tau ces tshaib tshaib lawm. Ces lawv mus ces txawm mus pw rau ib nyuag lub kwj ha ti ti ces lawv txawm cia li mus nrov pob zeb lub qw pem no tsuas mov txhov nqis hav ces maj mam tawm qhov ntawd rau nrad ces lawv xa tib nkua rau ces mam li ho tuag. Lawv mam li mus saib ces tus uas tsiaj ntawd uas los tau peb plaub hnub no tshaib tshaib plab txawm tsis tuag mob los yeej tuag tshaib li rau qhov noj tsis tau dab tsi thiab. Ces nim no lawv mam li muab saib na, tib riag ntawd ces raug kiag daim niag tawv hauv pliaj nrov toj rau hauv niag pob txha, nws tseem nyob nws khov kho, daim niag tawv hauv pliaj tu nrho xwb thaum yawg xuas riam ntawd na. Tab sis yawg thawj phom ntawd ces yeej raug ob yaj kav hlau ces yeej qoo yeej raug ib sab tes lov ho raug kiag ntawm lub qab nrob kiag ntawd lawm. Ces nws thiaj li txawm mus tsis tau lawm, kov tsis tshua tau lawm. Ces yog tias tseem yog ob sab tes thiab ces ntshe haj yam yuav ntaus tus me nyuam sab thiab no, tab sis lawv saib ntawd ces ib sab tes ces lov kiag lawm ces tshuav ib sab lawm xwb. Ces thiaj li uas muab mos tau li ntawd ces lawv cia li muab tus niag dais ntawd coj los mus sib faib tag. Ces yeej tias yog uas nim no Txooj Suav ces kav liam niag twb tsis yuav lawm ces tau li cas los lawv muab coj los mus sib faib nqaij noj ho. Cov niag qhov phom qhov ntawd ces nws twb dub dub twb tsis tshua zoo noj, twb tsw tsw tsawv yoov twb ua qe rau ces lawv muab txheej niag ntawd hlais pov tseg tag. Tau lub niag tsib coj los mus rau sawv daws siv kho qhov muag kho ub kho no tej. Ces twb dhau qhov ntawd lawm kuj xav tias tej tus dab Txooj Suav no nws yuav hloov siab hloov ntsws, tsis hloov thiab coj li qub, nws tseem ua nws xwm qub no. Mas nyob rau thaum ntawd mas kuv yeej los ua kuv neej tab sis pob ntseg yeej mloog ntsoov os. Nws yeej tseem ua nws zaj qub, txawm muaj ib zaug ces nws txawm mus tua tau ib tug niag twm npua teb loj loj thiab ces los txog ces uas tus niam dab laug ntawd txawm hais rau tias, Yog uas npaum li ntawd ces wb ob tug nees los ntshe yuav thauj tsis tag thiab nees los twb tsis mus tsis txog rau puag nram khuab ha ces yog li ob peb fij pem los txog pem no thiaj li tau tso rau saud ces mus hais kwv tij ob peb leeg tuaj. Rub lus xav tias ntshe nws kam no, ces nws txawm ncaj qha rau tom no ces los hais cov kwv tij tom no yaum tsuag tsuag ib leeg, ib tse mus ib leeg os es, Txooj Suav tua tau ib tug npua loj loj no, nees ho mus tsis txog chaw no ces sawv daws mus sib pab ev, sib pab ev los kom txaus nees thauj tso es no, tshuav li cas los nyias mam li ev rau nyias. Cov me nyuam yaus muaj li 13 14 xyoos khiav zom zaws tuaj tib co me nyuam tub xwb, txawm tuaj ib tug txiv tsev ces tus txiv tsev no mas yeej me ntsis quav yeeb ces txawm tuaj nrog ces lawv txawm muaj li rau xya leej nkaus thiab. Thaum tuaj txog ces ua cas lawv tuaj zom zaws ev kawm zom zaws tuaj nres sab nraum no. Dab laug Txooj Suav txawm tias, Nej tuaj dab tsi? Es ntxawm, tej tus hu niam hlob, twb kom peb tuaj nrog koj mus ev nqaij no ne. Ua yus, leej twg hais rau nej li ntawd, nim muaj muaj nqaij nyob rau qhov twg ne? Ua yus, hnov cua tshuab nram kwj ha tuaj xwb nim yuav muaj, koj tsis mus tsev mus tsev no. Tus txiv tsev ntawd txawm tias, Twb tuaj hais tias koj tua tau ib tug twm npua loj loj, nees yuav mus tsis txog chaw thiab ces kom peb sawv daws mus pab ev los rau nees thauj tso, tshuav li cas los mam faib ib leeg ib pluag coj los mus noj no ne peb thiaj tuaj. Tsis muaj lam hais xwb. Lawv cia li khiav los tsev tag ces mam li cab nws tus niag nees coj poj niam me nyuam mus tib si no. Ces poj niam yws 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 ces mus ev mus thauj ib fij ntawd ces tshuav tej pob txha lauj no tej qhov tsis yuav ces txawm muab nws tso tseg. Los txog ces tus poj niam txawm los mus hais rau tus txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, nqaij tshuav ntau ntau nrad, nws yuav muab pov tseg no kuv txawm muab ua tej niag tav tej niag txha nraj qaum tej luas luas ces nws xam nqaij ntshis lawm thiab tab sis mas yeej tseem tshuav ntau thiab, yog nej ev no ces nej mus ev los rau nej noj es nqa qho los rau nej. Yog li ntawd los es twb tias peb cov me nyuam mus no es hlob twb tias nim no twb tsis muaj li no ne. Xyov a cas kuv mus suav tsuag lawm nkaus li twb pom lawv tuaj tab sis kuv los txog tom ntug zoov ces lawv cia li khiav dwb daws los tsev lawm ces kuv hais ces nws hais tias lawv nkim nkim mob no, ib tsam coj lawv mus ces lawv pom nws tej chaw yos no nws tsis kam no, wb twb mus muab thauj los lawm. Txiv ntxawm lawv mam li mus ev nws cov niag nqaij mus qhia qhia rau ces mam li ho mus ev los tib co niag pob txha lawm xwb ces lawv txawm tias, Yawg Txooj Suav no mas hnub twg tuam txhob thiab hlau kho no mas thiaj li tag lauj. Lawv txawm hais li no rau ces tsuj. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd no los sawv daws txawm nyob lub zej zog tsis ruaj chaw, ces tib lub xyoos ntawd noj peb caug kiag xwb ces sawv daws txawm cia li tshais mus rau lub zos tshiab mus nyob rau ib lub zos tshiab tshiab uas nyob rau puag tim plawv zoov dua. Npaj no mus nyob rau puag tid ces tab tom ua rau uas niag dab laug Txooj Suav no zoo yos hav zoov haj yam muaj tsiaj coob tsis laib mus deb li qub lawm. Sawv daws zej zog los sawv daws yeej to taub tua rau qhov thaum ntawd mas hais tias zoo li Fab Kis sau sau se ces yuav mus kom deb Fab Kis txhob tuaj txog thiab txhob muaj tsov muaj rog ces txawm mus nyob rau puag tim plawv zoov dub deb deb. Npaj no mus nyob tau ib xyoos ntau xwb ces thaum ntawd no ces lawv txawm uas yuav cov kub nyuj qus no kim kim thiab cov tsib nyuj qus no kim kim, tej niag kaum ntxhw tej ub no los yeej tuaj muab nqis zoo nkauj kawg no. Thaum ntawd ces dab laug Txooj Suav tig loo mus yos cov tsiaj loj no yeej tua tua tau lwm puav coj los mus muag tau tau nyiaj kawg lawm. Tab sis nws yeej tseem qia qia dub yeej tsis coj leej twg mus kiag hlo li. Thiaj li txawm muaj ib zaug ces thaum ntawd mas nws txawm mus tua tau ib tug ces kuj tsis tshua ntev heev. Ces zaum ntawd mas nws hais tias raws li tom qab no muaj muaj mob nws mam tham qhia os. Nws mam li hais tias nim no uas pab ntawd mas muaj coob tab sis nws tua taug ces tus ntawd ncaim npla no ces tua tau tus ntawd ces kav liam cov mus cov. Pog tim plaws zoov dub xwb ces nws txawm mus qhuav qhuav cov niag nqaij qhuav qhuav ces hlais tau lub niag tsib thiab uas txiav tau phaj kub. Ces cov niag nqaij ntshiv tej ces nws muab qha muab qha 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 ces noj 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 ces hnyav hnyav es tsis tag ces muab ib co ntim muab cia rau puag tim hav zoov tid lawm. Los txog tsev ces mam li rov qab mus ev rua ib fij npaj no ces deb deb ces nws txawm tsis hais nws tus poj niam, nws rov qab mus ev nws dua los noj tag thiab. Poj niam txawm tias, Yawg, uas nqaij ntau li ntau es tua tau ces hais kwv hais tij zej zog sawv daws mus thiab mas peb ua neej nyob es tau pluas qab los sawv daws noj, pluas tsuag los sawv daws noj me, ua cas koj pheej yuav ua li koj, kuv hais tsis tau koj li. Los ua koj poj niam laus li no kuv yeej hais tsis tau koj ib zaug li. Koj hais li cas kuv twb ua tag nrho li koj hais. Tej hav zoov deb deb li no yus yuav tsum ua ntsum mus yus heev me. Yawg txawm tias, Mus li no los tau ib tug nyuj qus li no los muaj tej tsib tej kub no los yuav sib faib rau sawv daws. Yus yog tus tua faib tsawg los lawv ntxub ntxub yus, yav tas yus twb paub lawm los ces yus mus yus tau li cas ces yus noj yus khawj xwb. Txawm pias li no rau no, txawm twb uas tsum li ntawd ces los ib zaug rov rau tom qab no ces txawm tias, Kuv rov qab mus raws pab nyuj qus ntawd, coob kawg pab nyuj qus ntawd. Nws txawm rov qab tuaj npaj no, tuaj npaj no ces zoo li cov nyuj qus tshais chaw lawm ces txawm tuaj pw rau ib niag qhov chaw ces txawm tuaj tos tos ces txawm los ib tug uas nim no lauj kaub xwb. Ces hmo uas tua tus lauj kaub ntawd ces txawm muaj ib tug txiv yawg los ua npau suav rau. Los ua npau suav rau ces thiaj li txawm tias, Koj, kuv tu kuv cov nyuj no los laus li no niaj hnub saib ntsoov xwb, ua cas kuv tso me nyuam zov koj tsis nim no ua zoo saib, koj ua yuam kev raug lawm, kuv yuav hais li no na, zaum no thawj zaug yuav zam txim. Tus hnub no koj tua thiab lwm tus mas tsis hais, tab sis mas tus hnub i na, tus ntawd yog kuv tus na, kuv hais li no rau koj no, kuv yeej zov zov los tas ntuj li no, kuv tsis zov yeej tsis vam npaum li no, kuv zov zov thiaj li loj li no. Yog leej hnub twg yog tau los hais rau kuv es kuv tso cai mas thiaj li kam, koj cia li tuaj nyiag li no xwb, kuv tsis kam los na. Yog hais tias nim no lwm zaus koj tseem tuaj tua kuv cov tsiaj li no dua thiab ces nim no taub hau pauv taub hau xwb. Txawm hais li ntawd rau ces txawm tias, Thaum twg? Txawm tias, Ub, kuv pab nyuj hnub i ne, koj twb tuaj tua tau ib tug lawm ne puas yog? Cov niag nyuj qus ntawd koj li? Kuv li los mas. Xav hais tias zoo li saum neej no cov niag nyuj qus nyob rau tom hav zoov xwb es leej twg nquag ces leej twg tau xwb. Koj tseem tias yog koj li li cas na, zoo li zoo qi no tam sim no na. Tsum ces tsum no, yog koj tseem tuaj lwm zaus ntxiv thiab ntag ces yeej yuav tsis tau li lawm. Kuv tsuas zam txim ib zaug li no xav tias koj tsis paub, tab sis zaum no kuv hais rau koj, koj tsum os. Kuv tav kuv cov nyuj rau sab roob sab nraud lawm, paub tias koj tuaj qhov no kuv tav rau sab nraud lawm. Txawm piav li ntawd rau ces nws txawm cia li uas tsim los ces lam npau suav li no yog li cas lauj, kav liam thiab. Los tsev ces txawm muab tus kauv ntawd qha qha es los tsev ces nqaij mas ntau ntau tib co mas noj tsis txog ua tshwm kab cia li pauv nram zoov rau dev npua cua lawm xwb no. Ces nyob los mus muaj ib zaug ces nws txawm xav xav ces tseg tsis tau cov nyuj qus no li lawm, mus dua. Npaj no ces nws mus ces nws txawm rov qab mus nws ib leeg yeej tsis yaum tab sis nws yeej hais rau poj niam tias, Koj niam na, kuv mus cawm nyuj qus li no mas peb plaub hnub os thiaj li los ntim mauv no kom txaus. Poj niam tias, Deb deb tsis mus mas koj txiv deb npaum li no, yog koj mus muaj teeb meem es yuav ua li cas, peb yuav cas paub tuaj nrhiav? Tsis ntshai, kuv yog laus li no lawm kav tsij ua siab loj nteev ntag. Nws txawm rov qab tuaj mus npaj no ces rov qab tuaj mus yos yos tua tau cov nyuj qus ntawd ces nws txawm mus tua tau tiag no, tua tau ob tug. Ib tug yog tus loj loj, yog tus uas phawj laus kav tag nrho pab niag ntawd lawm ntag. Ho ib tug ces txawm yog tus niag me nyuam tsis tshua loj heev, tus no ces khiav ncaim uas npoj lawm ces thaum tua tau tus loj no tag nyias dhia nyias ces nws txawm los quaj quaj rau puag sab tid ces nyaj mus tua tus ntawd mas tsis loj loo kuv tus sai xwb no. Tua tau ob tug ces tus me ntawd tsis tau muaj kub ces kav liam tus niag me no ces uas puam chawj twb tau niag loj tid ces yuav tus loj xwb, tus niag me no ces tua pov tseg. Ces txawm tsum ces tsis yuav ces lawv muab tus loj cov phaj kub txiav thiab rov qab los mus qha cov niag nqaij ntawd. Qha qha cov niag ntawd tag ces txawm ua ev los tsev ces ho ev tsis tag thiab lauj ces nws txawm thiaj li los mus tsev ces thiaj li los hais poj niam tias, Ua koj niam, nqaij tau lawm ces kuv rov qab cab ob tug niag nees mus thauj tso es koj nyob tu tej niag no na. Yawg txawm rov qab uas cab tus niag nees ces nws txawm tias, Puas thauj tag na? Tsis tag los kav liam mas, txaus noj li cas ev li ntawd xwb los mas, pov tseg rau tim hav zoov os. Ib txhia niag los noj noj ua nqaij qub tag twb noj tsis tag ces puas chawj. Yog poj niam txawm tias, Ab, coj zej zog sawv daws mus, qhov twg yus noj tag los yus ho thauj los, qhov twg noj tsis tag los cia rau lawv ev rau lawv noj ib txhia thiab los pob. Niag poj niam txawm hais ntawd, nws txawm tsis kam, nws tias, Coj lawv mus ces lawv pom kuv pab nyuj qus no los mas kuv tsis kam li ntag. Kuv mus kuv xwb. Niag poj niam uas yuav nrog mus los nws tsis kam thiab. Me nyuam coob coob, kav tsij zov me nyuam tu qaib tu npua li no thiab deb deb li, mus lawv tshooj qa tav su kev li no yuav mus ua dab tsi? Txawm cem li ntawd rau tus niag poj niam ces tus niag poj niam txawm cia li uas tuag ywm ces cia li tsum thiab no. Txawm cab nees mus txog rau puag tim roob nqeeb ces lawv mus tsis laib qhov ntawd rau sab tid lawm. Ces nws txawm mus ev peb plaub fij los xyov yog pes tsawg fij thiab lauj, ev coj los mus tso rau niag nees ntawd pub nra nees yeej hnyav qees na ces nws txawm ev tau ib nyuag qho coj los mus rau nws ev thiab ces txawm cab tus niag nees ntawd mus los ces txawm nce toj qab ntawd ces txawm ua rau nws lawv plab mob plab thiab lauj. Pheej los pheej mob plab, pheej los pheej mob plab ces los nto plaws rau puag pem no los tsis tau ces muab nws lub niag kawm nqaij txawb rau puag pem qaum kev los nquas lawm no na. Los ib ntsis ces los tsis tau li lawm ntag, lub zog tuag luab li lawm xwb lauj, tsuag zus tsuag zus li lawm xwb. Ces yog hais tias nim no uas sawv daws mus es sawv daws los ces kab tias tej zaum txog 9 moos tab sis nws tib leeg xwb ces nws ev ob peb fij nqaij xa rau nees thiab ces ua tsaus ntuj thiab no. Ces ua cas tus poj niam tod tos txog rau ib tag hmo los tsis pom tus txiv los ces txawm cia li ua siab xwm cov niag me nyuam pw. Ces los lauj, los tsis tau los tsis tau ces nees mus tuj toog los ces pheej maj mam rub hlua nees tom rub hlua nees tom ces mam li los mam li so ces mob plab los mob plab ho xyov yog uas ib ce ces tsaug zis tsis muaj ib lub zog li lawm ntag no lauj. Ces ua cas nws los los tsis tau ces nws txawm muab tus niag nees cov niag uas nra ntawd raws tso tseg tag ces nws txawm nce rau saum nraub qaum nees. Tab tus nees los maj mam los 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 nees ces los tshuab pluj ple pluj ple, los los tshaib tshaib plab thiab ces maj mam los maj mam xo zaub noj zaub los txog tsev ces uas kaj ntug qaib qua tshaw tshaw kiag lawm. Poj niam tab tom sawv los mus rau taws npaj ua tshais yog mam los txog. Qw poj niam tias, Koj niam, qhib qhov rooj es kuv los lawm os. Niag poj niam qhib qhov rooj tawm ib teg tsau tuaj ces, Ua cas tsis thauj nqaij ho thauj rau yus tus txiv xwb, ua cas koj caij nees nqaij ne? Yog koj niam, zaum no ces tsis zoo li txhua zaum li os, xyov ua cas mob plab los mob, xyov cas mob qhov twg mloog tsis tau ib ce ces tsaug pes zis tsis muaj ib lub zog txog hlo li os. Los twb tsis tau ntov toj ces kuv muab kuv niag kawm nqaij tso rau puag nraum ub, los tsis tau ces kuv muab nees cov niag nra tso rau puag tim roob tid tag lawm ces mam li caij nees los xwb, tsis muaj tus nees no ces ntshe kuv tseem pw kuv puag tim kev xyov kuv ua kuv li cas li lawm lauj koj niam lauj. Niag poj niam yws yws ces mam li nqis, niag poj niam mam li tuav niag txiv los mus pw rau txaj qhuam no na. Tus txiv ces ntsaj nkhi nkhoos rau tod xwb ntag no. Niag poj niam cab tus niag nees mus kis tag ces mam li los pub qaib pub npua qhov me ntsis dog dig rau. Nkawd los mus nyob lub zos tshiab no los tsis nyob rau hauv plawv zos thiab, nkawd txawm mus nyob kem rau puag tod tseem muaj cov hav zoov kem rau nkawd lub tsev thiab. Ces thaum uas nws nim no txog tsev los pw kiag rau saum txaj ces tus poj niam tab tom nqa tej niag thoob no tuaj pub npua pub qaib, cuab cuab qaib ntawd pom kev txoog lawm ntag no lauj. Nws ntsia ces txawm pom kiag tus txiv yawg uas npaj ua nws los ntawd txawm hais kiag rau tias, Hu, ua li es koj puas yog Txooj Suav? Yog kawg los mas tuaj los, los tsev. Kuv nyob ntawm no xwb os, nyob rau sab nraum qhov rooj sab nraud. Txooj Suav, kuv twb hais rau koj zaum tag lawm ne, zaum tag kuv twb hais rau koj hais tias kuv cov tsiaj no los kuv hlub hlub khuv khuv xim tus ntawd, xam tias koj tsis paub kuv twb zam txim rau koj noj kheej lawm. Ua cas zaum no es koj tseem yuav rov qab tuaj mus tuaj tua thiab? Koj tuaj raws nraim kuv pab tsiaj li no, kuv kom kuv cov tub txib tub txuas tav rau ub rau no los nim tav tav rau ub rau no, kuv tias kom yog zoo li no tsam yuav tsis dhau koj ces kom lawv muab tus loj no tav rau ib qho, cov me tav rau ib qho no. Es koj tseem lawv qab mus muab kuv tus txiv phaw nyuj no tua kiag lawm thiab. Tua tag tsis cia li tseem mus tua nws tus me nyuam, tua tag koj tsis noj thiab koj tseem muab tua pov tseg xwb. Los hais li no rau koj na, Txooj Suav na, nim no kuv yeej yuav tsis tso koj tseg li na. Nim no koj ces twb paub tsis tau kuv tus txiv phawj nyuj no na. Koj muab tus me nyuam tua tso tseg, yog koj noj kuv yeej tsis hais, tab sis koj tsis noj, kuv yuav coj koj ib tug me nyuam nrog kuv mus thiab. Txawm hais li ntawd rau yawg ces yawg tias, Koj hais dab tsi li koj? Tej tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag no na, muaj hmoo thiaj li ntsib, muaj hmoo thiaj li tau. Puas paub tias tsib los muaj nqi, kub los muaj nqi, xav tau coj los li no. Koj nyob qhov twg koj kav tsij mus, koj tsis txhob los hais kuv na. Txawm tias, Niag zoo li koj tag los pob, kuv yeej tsis zam tsim txim rau koj. Kuv xav hais tias nim no hlub koj cia kom koj los txog koj pab niam tub thiab tsis pom koj vaj koj tsev koj tub koj ki yog tus twg, kuv yuav los coj ib tug kuv thiaj li nrog koj los txog tsev li no. Kuv ces tsis hais dab tsi na. Kuv cov me nyuam kuv hlub npaum li cas, koj tuaj muab coj kiag tua kiag lawm ces koj tus koj hlub npaum li cas kuv coj kiag tus ntawd ntawd na nrog koj ntag. Txawm hais li ntawd rau ces yawg tsis kam, txawm sib ceg hauv nruab dab ntub ntawd lawm. Tus poj niam mas koj ntsia ces yeej pom hauj lwm fab tawm ntsos. Tag kis no los ntshe yog cov me nyuam nrog leej niam nyob nyob ib tag hmo tsis pom los, cov me nyuam tsaug tsaug zog ces twb pom kev txoog li no los tsis tau muaj tus hnov thiab. Thaum ntawd ces zoo li hais tsis tau ces tus yawm txiv yawg laus no txawm cia li los kiag nraum zoov los. Tus poj niam txawm muab ib lub niag lauj kaub av coj los mus rhaub ib lauj kaub dej rau hauv qhov cub. Peb cov hluas no mas peb tsis pom lauj kaub av tab sis cov laus mas thaum ub lawv tsis muaj tooj muaj hlau ces lawv xuas av puab coj los mus ua lauj kaub. Ces ua cas ntsia kiag tus yawm txiv ntawd cia li muab kiag ob sab niag tes coj los mus tsawm kiag lub lauj kaub av dej npau nplhis nplhus rau hauv lauj kaub hauv coj los mus tib ywg kiag rau nws tom txaj ntag no lauj. Nrov plog rau nws phaj niag hauv siab li no ces nws sawv tsees nchos tes tho ces cov dej mas sij laws li no rau hauv sab ko taw lawm xwb. Ntub tag lauj. Qw tib suab ces ua cas koj siab phem ua luaj li? Koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas na? Koj tuaj cab kuv tej tsiaj tej txhu, kuv tus tub kuv yeej tsis khuv yuav tua li na, ua cas koj muab ua li no? Hais ntau koj tseem tsis yuav kuv qhia kev cai rau koj tiag. Txawm hais li ntawd ces nws txawm cia li tsij rhees hauv nruab nrab ntub los ces hnov nws tej uas hauv siab tej ntawd ces yeej hais tias hnov nim no uas ces mus tom ces kaug ub kaug no kaug ub kaug no mas mob ntsij pes hlua thoob plaws ib ce ntag no lauj. Ces sawv tsees mus zaum rau tom no ces yawg txawm tshaib tshaib plab thiab, plab ces zoo li uas yeej tsis muaj dab tsi nyob rau hauv plab ho hmo no los ib hmos thiab sab dhau lawm xyu xyuj xyiv ces tus poj niam txawm los txog ces koj niam, muab ib qho yeeb coj los rau kuv ua ib qho kua dej sov sov haus seb ua cas yuav mus sab kuv tag npaum li no. Tus poj niam txawm mus dig kiag tau ib nyuag qho yeeb me me ais luaj nkaus li lub txhuv nplej, muab coj los uas cob kiag rau nws tes ces txawm tias muab tus me nyuam pa xyoob los rau kuv txhiab txhiab rau es kom nws yaj tso kuv muab do dej haus. Muab coj los mus txhiab tag ces muab do kiag rau ib nyuag qhov qab diam dej ces muab hau kiag rau lawm. Ua cas dhau ntawd los tsis tau los ces txawm cia li mob lub qhov ntawd los li ntag no lauj. Mob mob los tau li ob hnub tom qab no ua cas nws tej xub ntiag nws npau suav lawv rhaub dej kub hlab no ces txawm tawm ib co niag pob qhuav dej, tawm cov niag pob ntawd thoob plaws ib ce ntawd rau puag nram tej ko taw los. Koj dig cov niag qhuav dej ntawd ntws txog twg ces ua xoo pob txog qhov ntawd, ua txog twg xoo pob txog ntawd ces ua ua ob hnub tom qab ces tej niag ntawd ua daim rawm. Mob lawm lauj, tsis pom qab yuav ua li cas ces pw hmo ntuj ces los npau suav taws thiab hais lus yog tooj tas zaj tas zog xwb. Thaum ntawd ces ntshe nws yeej paub tias nws yuav tuag, ces nws txawm cia li hais rau nws poj niam tias koj niam, kuv tsis mloog koj lus, yog kuv mloog koj lus ces ntshe twb tsis muaj tej teeb meem li no thiab ntshe kuv yuav tuag lauj koj niam lauj. Koj nyob es koj ho hlub tej me tub me nyuam tsa cuab nta yim rau na. Poj niam txawm tias muaj dab tsi qhia kuv. Yog lub caij no mas nco tsis khav xyov yog dab laug Txooj Suav no tus leej niam leej txiv tuag tag los yuav tsis tuag tsis nco qab lawm. Koj mus hais cov kwv tij tus no tus no ces qhia npe li no tuaj rau ces nim no tuaj txog ces nws thiaj li txawm piav nws zaj ntawd rau. Nws thiaj li txawm piav hais tias nws mus tua cov nyuj qus li no ces yog zoo li no rau li no. Ces cov txwm kub cov tsib mas nws tseem muab coj los mus qha rau saum qhov cub rau saud, cov nqaij los tseem muab coj los mus qha li ntawd ces nws txawm piav thawj npag ces twb mus tua tau tus ntawd ces lawv twb los ua npau suav hais tias yam tias tsis paub ces zam tsim txim rau. Thaum no pab no los nws mus tua tau ob tug li no, ces tus txiv pog laus li no mas nws zoo zoo siab nws txawm mus tos tos ces lawv ib tug me nyuam lawv muab tua ntog tab sis nws tias noj tsis txawj ces cia li muab tua pov tseg tsis noj li. Ces npaj no luag tsis zoo siab lauj, luag tsis zoo siab luag txawm rov qab los hais tias tsam no nws yuav neeg puas neeg tsiaj puas tsiaj no. Kuv tsis kam ces nws muab kuv lub niag lauj kaub, poj niam lub niag lauj kaub av tod hlab kuv ces thiaj li kub hnyiab tag zoo li no. Txawm hais li no na, xyov kuv puas yuav zoo li lawm lauj no. Ces txawm piav piav li no rau, ces thaum no muaj mob li no ces lawv ib sij tuaj xauj ib zaug thiab. Ces nyob rau hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj tag kis ces txawm rov qab tuaj, nws txawm piav hais tias, lawv hais tias lawv yuav yuav kuv tus tub muam no lauj, kuv tus tub muam mas thiaj li yog tus kuv hlub tshaj plaws no ces lawv yuav yuav kuv tus tub muam nrog kuv. Nej coj kuv tus tub muam mus nrog nej nyob tsam ib pliag ho tsis dim. Lawv txawm tias ua yog ua cas tiag, luag tsis txaus siab kiag lawm. Kuv tua tau ob tug li no ces lawv yuav muab ob tug coj los mus pauj, es ntshe ib tug yuav yog kuv, ib tug yog kuv tus tub muam, rau qhov lawv yeej hais khawv khav li no rau kuv lawm ntag. Es lawv txawm coj tub muam rau tom tus txiv ntxawm tsev ces lawv txawm coj mus ceev rau tom ib hmos. Cuag li txawm ho coj mus rau tus txiv ntxawm lossis tus kwv thab plaub thiab na. Tus tub muam no mas tseem tsis tau loj thiab, muaj hnub nyoog li uas 4 xyoos ntawd xwb no. Ces tseem nyiam nyiam ua si heev. Ces thaum ntawd lawv txawm muab ib nyuag lub pas dej, muaj ib lub nyuag pas dej yog lub niag pas dej qaib pas dej os xwb, yeej tsis tshua tso ntses dab tsi nyob rau nram, qab tsib taug pheej tso qaib tso os rau. Cov me nyuam txawm mus tsuj tsuj lub niag ntu dej no mus rau tid, tsuj tid los pheej ua ua si, ces nws nplees taw poob nrov nploj rau lub niag pas av pas os hauv. Niag me nyuam me me av tsis paub los ces nws txawm cia li ntsej muag mus twb rau hauv ces nti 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 tawm tsis tau ces cov niag me nyuam dhia zom zaws los pem tsev pem no tias nws ntog poob rau hauv lawm, rau qhov os nyob nyob tsuj tsuj saum tej ntug ces nplua nplua ces nws nplees taw ces nws ploj rau hauv lawm. Mam li tuaj mus txog ces tus me nyuam ces av ntsaws qhov ntsej qhov ntswg qhov muag tag li lauj. Mas muab coj los ntxuav tab sis thaum ntawd ces tus me nyuam txoj sia twb tu lawm. Ces mam li muab nqa khiav khiav tuaj mus rau puag sab nraud uas nkawd nyob nraum no no lauj. Tuaj txog ces mam li piav paum ntsis tag rau ces thaum ntawd mas dab laug Txooj Suav yeej cem nkawd kawg tias coj lub me nyuam mus zov tsis zoo saib, txawm tias yuav cas nthe tau cov me nyuam lub yam nkauj es sib tw mus ua si mus ncig rau nrad xav tias yuav tsis ua li cas no cia li zoo li no lawm. Ces thaum ntawd dab laug Txooj Suav txawm quaj quaj tias me na, kuv nim ntshai ntshai ib tsam ho muab koj ua ntej no ua cas koj txawm yuav tseg kuv me na. Nws yeej paub nws plab mob nws yeej tsis tshua cem lawv luaj twg tab sis chim chim rau qhov tias twb coj mus ceev li no los tseem tsis dhau. Coj los ua dab ua qhua ces thaum ntawd ces lawv txawm ntshai ntshai ib tsam nws cov mob no ho yog mob lwm yam. Lawv txawm mus thauv nyuag qhov rau tom tog tsev kom nws nyob rau tod tso kwv tij sawv daws mam li uas tuaj nta dab nta qhua uas niag siab nqaim nqaim siab ti ti thiab ces lawv yeej tuaj tsawg tsawg thiab xwb no. Tuaj ua ib nyuag hmo dab qhua tag rau tus me tub muam no ces thiaj li txawm muab tus tub muam no coj mus faus lawm. Thaum muab coj mus faus tag kwv tij sawv daws ob peb leeg ces cov neeg coj dab coj qhua thiaj txawm rov qab los nyob rau hauv tsev. Ces thiaj li txawm rov qab los mus sib tham txog rau ntawm uas dab laug Txooj Suav tus mob no thiab xyov yuav kho li cas rau li cas. Dab laug Txooj Suav txawm rov qab los tham piav nws lub me neej txoj kev yam zoov thiab seb yog li cas puas tim li cas. Thiaj li txawm muab coj los mus sib tham sib nug tag lawm ces thiaj li txawm piav uas qee tsav qee yam rau lawv tias mus tua tua ces yav nram ntej ces tej niag me nyuam kauv me nyuam npuaj teb cov me yeej tua pov tseg coob lawm. Nws yeej muab tua pov tseg yeej tsis ev los tej tug loj. Thaum twg tsis tau dab tsi ces nws mam li ev xwb. Ces ntshe yeej yog tej no ces tsam no pw npau suav rau hauv mas yeej uas pom cov tsiaj no thiab tus yawg laus ntawd mas yeej cab cov tsiaj ua nriv ua nraws los rau tus kub ntev li ntev ncau ceg kuv los muaj ho tus me me aiv muab qhov ncauj los ntsw los tom kuv tej xub ntiag tej no los muaj ho cov pawg kauv maum lwj los zoo li cov niag kub pem na koj ntsia ntsia cov niag kub ntsia rau ntawm tej nqaj ntoo ntawd ces ib ntsis ces zoo li cov niag kub ntawd zoo li ib niag tsiaj cia li los muab kuv nkaug kuv dig kuv tej hauv siab plab hlau tej no li tiag. Ces thaum ntawd mas nws tej no yeej ua daim pes raws kua yig ces yeej uas hais tias nim no yeej ywg pes raws ho ua koj puas niag xwb ne. Nws yeej tias pw qi muag ces yeej pom cov tsiaj ntawd los mus muab nrau muab tom li ub li no li, mas ntshe nws yeej yuav tuag li lawm xwb. Piav piav li no tag rau kwv tij sawv daws ces lawv txawm tias, Tej no ces ntshe nyias rov qab tsim rau nyias thov peb twb hais tias Muaj li cas los noj li ntawd, muaj li cas los siv li ntawd xwb. Thaum nyob rau tom qub zos koj tua tau coob tsis coob peb twb tsiv los lawm, xyov koj tej niag kub ntawd koj muab pov tseg tas los xyov yog nws nyob nws rau hauv tsev, los nyob rau zos tshiab no los koj twb tua tau npaum li no lawm thiab. Koj tsuas nrog koj ne, yus ib leeg noj tsam no muab los yus ib leeg ris puas chawj no. Txawm tham tham li ntawd rau ces nws txawm quaj quaj thov ces txawm tias, Zaum no yog nej pab tau kuv zoo los ces kuv yuav hloov siab hloov ntsws. Thov lauj, lawv yeej npaum li no lawm ces nej pab hlawv xyab hlawv ntawv, thov dab xeeb teb xeeb chaw, thov cov tsiaj no cov taub hau no tseem nyob ua li nej ua neeb kho, ib tug hlawv peb daim nyuag xov txheej rau thiab peb nyuag tswm xyab rau kom nws ho mus thawj thiab tias hnub no kuv tso kev lawm, cov kub no los kuv yuav tsis yuav lawm lauj. Pab hlawv rau kom lawv tso kuv tseg. Tsis tag li los hlawv mus rau tus nim no yawm txiv laus laus ntawd es kom nws tso kuv tseg lauj. Cov kwv cov tij lawv hais tias dab qhuas nyuam qhuav zoo li no thiab xwb tsis pom qab yuav ua ces kav liam cia ib hnub puav tso. Dhau qhov ntawd los los nws yeej tseem mob mob, nws mas nws yeej piav nws tej niag teeb meem hais tias pw qiv mus thaum twg ces cov tsiaj no los mus tsim nws tas zaj tas zog li xwb. Ua li ntawd ces tus poj niam txawm tias, Yog koj tsim koj li no los rau kuv tu, yuav tu koj mus txog rau thaum twg? Thaum kuv hais los kuv yuav tau koj, kuv hais koj yeej tsis mloog txog li niaj hnub no koj mob npaum li no kuv yuav tsis tu koj lawm na. Liaj teb los kuv yuav mus ua, tsis ua los yuav tshaib plab teb chaws sawv daws yuav thuam thiab. Niaj hnub nyob zov koj los xyov koj liaj teb fab pem nyog thiab ces kuv tsis zov lawm, kuv yuav mus liaj mus teb. Tej zaum kuv yuav tsis yuav koj. Zoo caij nyoog sij hawm txhob los deb deb muaj neeg dhau ces kuv yuav mus kuv neej kuv tsav tso, kuv yuav tsis yuav koj. Tsis muaj ntaub ntawv nrauj, sawv daws tsis nias tes los puas chawj. Twb tsiv los deb npaum no, tag kab tias tom ntej tej tub ntxhais yuav tsis sib phoom lawm. Es wb tus tub muam los tuag ces tshuav tus yau no xwb, hais tias kuv coj peb tus ntxhais mus cia tus tub no rau koj. Piav li ntawd rau ces thaum ntawd lauj, dab laug Txooj Suav ces maj mam nkag nkag saum txaj nqis plhuav ces peb poj niam rov ruav tias, Thov lauj koj niam lauj, ntshe kuv yeej tsim kuv txoj niag no puag thaum me yau los lawm ib qho ntxiv ib qho thiaj li mob tag npaum li no. Thov koj lauj, lub neej los zoo li no lawm twb yog hais tias vim los tau ntawm kuv tej kub nyuj qus mos lwj tej nyuag dab tsi nyuj qus tsib dais tsib ub tsib no ntawd thiab xwb. Yeej yog kuv tsim rau peb sawv daws thiab xwb. Li cas los tam sim no nyiaj txiag cov kuv khaws tau yeej tseem tshuav, thov koj lauj, thov thov tus poj niam thiab. Ces ua cas txawm mob mob los ces nws txawm cia li tsis zoo thiab lauj. Txog hnub ntawd ua dub ntiag ces nws txawm thiaj li nim no piav rau lawv hais tias, Yog kuv tuag ces tsis tas nej yuav tua tsiaj tua txhu na, hlawv xyab hlawv ntawv kom ntau ntau rau kuv xwb. Kuv yuav coj mus them tej nuj tej nqis lauj, txawm nej tuaj mus los kuv yeej tsis tau dab tsi, muab nyiaj txiag rau kuv seb kuv puas tau xwb. Thov kom tus poj niam nyob zov cov me nyuam es hloov siab hloov ntsws li kwv tij sawv daws coj. Txhob ua li nws ua lawm, nws yeej paub tias ua tsis yog, tab sis mas xav txog txoj kev khib txoj kev chim ces pheej ua tau lub siab nqaim nqaim li no. Muab xav los mus yus yeej yog tus txhaum tab sis xyov ua cas yus pheej hloov tsis tau yus lub siab pheej ua li no xwb. Txawm hais hais li ntawd rau ces ua li cas dhau qhov ntawd los ces dab laug Txooj Suav txawm cia li yuav tuag ces tsis tuag sai sai ho ua nruj nriaj nruj nriaj tau peb hnub peb hmo ces nkawd mam los thov thov dab tej tsiaj tej txhu ntawd tag tib si ces lawv hlawv xyab hlawv ntawv rau ces nws mam li ho tuag no. Thaum nws tuag li no ces kwv tij sawv daws kuj ho thab niam chim lawm. Ces yog ua cas Txooj Suav tuag ces sawv daws kav tsij mus nta nrab nta qhua rau kom nws kav tsij dhau plaws peb tus niag neeg xyob txhiaj no lauj. Cov kwv tij sawv daws ces ho zoo siab hlo tuaj nta nrab nta qhua rau no. Nta nrab nta qhua tag rau ces thiaj li txawm hais rau tus niam tias, Tsam no tsis pom qab yuav hais koj, peb tsis muaj ib tug kws yuav los mus txis koj. Tus hluas ho hluas heev, tus laus los ntshe koj yuav tsis nyiam, seb lub neej koj yuav muab tham li cas. Ces thaum ntawd ces nws txawm tias, Zoo li no me nyuam los tseem me thiab ces cia kuv nyob ib xyoos los yog tu cov qoob no tag seb ua li cas tso, muaj dab tsi kuv mam li hais rau nej sawv daws. Ces nws txawm nyob tau ib xyoos ntawd ces tus me nyuam tseem me thiab tab sis mas ua li hais nws txawm cia li tsis xav nyob zov ces yuav muab tus tub tso tseg coj peb tug ntxhais mus raws neej tsa. Ces lawv ho tsis paub txog ntawm nkawd cov nyiaj lauj, nws qe qe dub nplaum nplaum ces nim no tsis paub txog nkawd cov nyiaj hais tias nkawd khwv tau muaj npaum li cas lawm. Cov niam cov txiv los mus nug los tsam no nws tsis kam qhia thiab. Yog tsis kam qhia ces tsis pub koj nrug ntawm peb tsev Hmoob li ntag, txawm koj mus los peb tsis kam li no. Uas txog rau qhov kawg ces ntshe tus nyab no nws tus cwj pwm nws txawm los mus yoog tau li uas Txooj Suav ua ces tsis kam qhia cov nyiaj. Ces yog li ntawd ces nws tsis pub nrauj los kuv nyob kuv, tab sis nyiaj txiag ces muaj tshuav li cas los cia rau kuv nqa, kuv nta kuv tus tub no tag, kuv nyob los nyob, kuv nyob los tsis nyob los kuv mus. Txawm tias ua li ntawd los tau. Ces txawm twb nyob dhau qhov ntawd los rau tom qab no tau li ib xyoos uas thiaj li txawm tau muaj ib tug kwv, ces tus poj niam ces ua li hais ho muaj muaj mob uas txawm yug ob tug me nyuam tag ces xyov nws mus raug dab qhov dej los xyov yog ua li cas, txawm xauv xauv tas zog thiab. Thaum nws los mus nim no uas hloov cev li ntawd mas mob mob thiab pw pw li ob peb hnub ces mam li ho maj mam zoo. Ib zaug ntawd txawm rov qab muaj me nyuam ces nchuav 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 tus me nyuam ntawd ces txawm cia li ua rau roj ntsha tag ces txawm cia li tuag. Tuag ces tsam no kwv tij sawv daws thiaj txawm tias tsis hais dab tsi na, uas yuav mus nrhiav lwm tus los qhov no mus deb deb thiab, koj tshuav ob tug niag me nyuam zoo li no thiab, tau mus tsis muaj zoo nkaus li tsis muaj neeg zos me nyuam ces kav tsij mus hais tus niag niam tij no xwb mas, yog koj kam ces peb mus nqis tsev hais, muab koj txim kiag rau xwb tsis tag yuav hais dab tsi li. Muab neb sib txim tag mam qhia neej qhia tsav. Ces xav tau muaj ob peb nyuag hnub ces txawm tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces lawv txawm thiaj li tuaj mus nqis tsev hais tus niam tij uas Txooj Suav no rau tus kwv. Muab hais los tus kwv yeej tseem hluas hluas na, tab sis mas uas ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoos li hais lawm ces txawm cia li lam yuav niam tij. Muab txim rau ces tom qab no niam tij mam li qhia tias nyiaj ces tshuav muaj rau xya choj. Ces mam li qhia li no ces lawv sawv daws txawm mam paub tias nkawd muaj muaj nkawd tej ntawd, thaum ntawd mas yeej tsis ua tej yeeb pes tsawg ces nim no nkawd mus muag tej ntawd ces tau qhov me ntsis li ntawd. Ho tej niag tsiaj loj tej nyuj nees tej ntawd yeej lawv tsis yug, tsuas yug kiag ob tug nyuag thauj nra ntawd xwb, ho cov yuav yug lwm yam ces yeej tsis yug hlo li. Ces tsuas lam mus yuav tus niam tij ntawd ces kuj hnov hais tias los ua lub neej los tau muaj li 11 12 xyoos rau rau tom qab no ces tus niam tij ntawd ho xub tuag lawm. Ces twb tsis tau tsa cuab nta yim tag rau tus niam tij no cov niag me nyuam tseem tshuav ob tug niag los li cas thiab. Niag txiv no txawm cia li uas tau los mus zov cov niag me nyuam no ces los nta tshoob nta kos rau cov niag me nyuam thiab nkawd los mus sib yuav ces twb ho muaj li peb tug me nyuam ua ke lawm thiab no. Es nyob li zaj no los kuj tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no thiab xwb. Muab xav los mus ces tus dab laug Txooj Suav no nws lub me neej mas ntau tsav ntau yam coj los mus cuam tshuam, uas tshuav tej niag kev txeeb liaj txeeb teb, koj tsiaj tuaj rau ntawm kuv, kuv tsiaj mus rau tom koj, muab tua ntshav liab pes vog, tshuav ntau tsav ntau yam ua rau kwv tij zej zog sib ntxub. Lwm tus ua los nws muab uas cwb rau lwm tus ris li thiab. Ua li no mas cov neeg sib ntxub thim los mus rau ntawm tus dab laug Txooj Suav no hais tias muaj ntau tsav ntau yam ces lawv txawm tias tuag lawm los kav liam tuag ces zoo thiab xwb. Ua li hais tus neeg tuag mas luag khuv khuv xim tuag ces sawv daws tuaj quaj, ho nws tuag ces sawv daws tuaj nyom xwb no lauj. Ces sawv daws hais tias tuag los zoo siab phem dhau ces tuag los tsis ua li cas, nta dab nta qhua qhua tsuag tsuag kom dhau xwb. Peb ua neej nyob ces kav tsij ua qhov zoo, yuav txoj koob txoj hmoov zoo, yuav qhov uas luag tej qhua, es yus lub koob lub npe thiaj li yuav zoo rau tej me tub me nyuam. Txawm yus muaj me tub me nyuam li no los lawv tias koj txiv puas yog tus niag thaum ub qib qab duab thiab niag zoo li no zoo li no. Lub koob mas nrov kawg nkaus tab sis mas lub koob nrov mus rau qhov phem xwb na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias kuv muab tham raws li uas tus kwv tij nws muab tham tuaj li no los tej zaum yuav tsis txhij ntxawm ntxawm na, tab sis kuj hais tag ib nrab ib kuag rau saum no lawm. Es txawm zoo li cas los thov ua tsaug ntau ntau rau nws uas tau muab zaj kwv huam zaj neej neeg dab neeg no tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua, thov kom nws thiaj nrog rau txhua leej txhua tus es tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej niaj hnub soj qab coj kuv tej me dab neeg sab sij huam ua ntu zus los thiab no mog. Thov kom nej mloog tag los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua saib yam twg zoo khaws los peb muab khaws ua kev kawm, yam twg tsis zoo khaws los peb muab mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no xwb. Es ua teb los txhob tsaug zog, tsav tsheb los txhob nkees, es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo.